Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo luga pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Atencion, clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra sinku di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miasca Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y e ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa mes di keda afo di e concierto di Jessy Oribe y Guillermo Davila. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia! Awe mi ta gane! Loto, loto, loto! Despi gana! Loto, loto, loto! Weganan di Corsou! Loto, loto! Cu loto di dia! Loto, loto, loto! Zodiac Big Four! Loto, loto! Instacash! Loto, loto, loto! Ban gane! Loto cinco, kwe! Katochi one off, kwe! Multi X Lucky tres! Kwe! Mini Mega cu Mega Plus! Kwe! Corda bo bomba online tambe no! Facil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Aruba felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe djaranson. Mayan ta dia liber. Ya, mayan ta dia liber. Pero awe di mes e dia ta normal y awe nos kier a corda bo mesora ariba nos restaurantnan. Y si bo tin gana di come pasa un rato dushi tambe durante dia, Gloria ta warda riba bo. Si, pasa Gloria un rato, bay Gloria, bay wak the movies, bay wak the movies. Bai un rato bai come na Olive Garden, PF Chang, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Starbucks fai tren pan ta habri ku bo koffie, ku bo te, bo desayuno. Bin hasi bo meetingnan eiden, tin wifi, djis bin ku bo tablet, ku bo laptop i sinta na Gloria i e muchanan tambe por hunga den Stay and Play. Ban topa na Gloria, ban come dushi, ban pasa ratonan inolvidabel Na gloria! Sí, ta warda riba bo awe. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku na Ritz Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG Smith Boulevard tin bo special pa bo. Nan tin special tur dia den oranan di merdia. Tambe na Ritz bo ta haya fo'i trempan un desayuno pa bo saboria. Bin hoy mainta caba Ritz ta habri, merdia tin bo lunch y durante dia tin otro specialnan tambe, manera un djaranson manera awe bo por cumpra dos super pa solamente shete florin. Taco Bell hombo, saboroso, soft taco, hard taco, quesadilla, tur esaki bo ta haya na Taco Bell. Corda riba e cheesy triple double crunch wrap tambe. Y Aruba, no lubida cu nan ta habri cu drive-thru y restaurant na Noord, Sasaki y Santa Cruz. Y na Kini Kini Building patras di Corte di Husticia nan tey pa bo tambe cu loke abo ta come di Taco Bell, sinta come eyden. Red Fish ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Nan tin bo kuminda pa bo quality seafood restaurant ku bo piská kora hente, bo filet di piská, tambe nan tin pa bo bo kabaron i tur loke bo mester nan tine pa bo aya na Red Fish ku ta warda ariba abo awe. Bin un rato nos ta warda riba bo. Aruba tambe mi kier akorda bo ku nan tin kalkó krioyo pa bo na Red Fish. Aroneis Food Express pa diesun florin ku sinkuenta sèn nan tin bo tayó di kuminda saká bo dilanti mané bo ta mir'é diesun sinkuenta kaba bo tin bo tayó di kuminda. Wendy's tin su salada, e baked potato, galiña asá, sandwichan sabroso i fo'i mainta tren pan nan ta habri ku bo desayuno na Wendy's. Pasa bishitá Wendy's awor aki buska bo koi kome. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta habrí ku e fried rice mas dushi di mundu prepará den kushina di Kowloon na Aruba. Nan tin cut small, e beef cut small, chicken cut small, e pork chop Chinese style sabroso ku su sous. Tambe e 20 30. E ta un mix di carni den un garlic sauce pica y e 203 tambe ta ey pa bo. E 203 ta e pecho di galiña den e saus di garlic pica. Tur na Kowloon 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan tin dushi cuminda, pisca, filet di pisca, pisca cora hente. Cinco, perdon, 280 15 15 Ta e number di telefon, 280 15 15. Subway, eat fresh, eat healthy ku Subway. E wrap, e sop i tambe e salada di Subway ta baha bon awor aki merdia òf kualke ora di dia. Tambe kier a bisa bo ku tur kaminda tin un Subway serka di bo pa bo eat fresh, eat healthy. Café Marily, kumindanan Arubiano, stobá, sopi, Tur estoba Rubiano, Café Marily tine pa bo 583 1889. Marina Pirata ta habri seis ocha tardi. Bo por sinta riba e pir di Marina Pirata, rondona di piská i saboriá bo kuminda di lamá na Marina Pirata. Bai awe, bai bishitá nan na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria. Corda hunga bo wega di loto di dia cu tin un premio di 58 mil y cu dos florin bo por gane. Loto 5, 550 mil florin pa awe charanzon. Tambe mi ker acorda bo ariba loke ta e Mini Mega Plus pa djabierna cu ta mei miyon florin. Premionan creciendo cu Lotto. Hunga bo wega di catochi y bo lucky tree, ke wega di Lotto, y asina bo por tambe multiplica e premionan si bo hunga bo multi extra riba dje. Bo Instacash ta un wega cu bo ta hunga di Lotto tambe na cualkier rebendedor di Lotto y e machine mes ta saca e ganador, bo no mester warda e sorteo anochi. Marichi Printing! Ey, bo ke print shirt? Nos tin tur color di shirt pa bo, tur size di shirt, cantidad cu bo ke. Y mas importante, nos ta print loke cu bo ke. Na Marichi Printing nos ta print shirt. Bin seca nos, bin busca bo shirt. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Esei ta na Piedra Plat. Ta habri ochor. Ochor di mainta ku un desayuno tremendo. Awor merdia Eden Garden tin lunch pa bo. Nan tin bo almuerso ta warda riba bo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center. Ta habri sinkor di mardugá na Cerro Blanco pa abo bin hasi ehersisio na Hardcore. Nos ta warda riba bo awe na Hardcore Fitness Center pa asina bo por train bo brasa, train bo pia i hasi bo cardio. Bingo Aruba tur djadumingo sinkor Aruba ta den un gara total ku wega di bingo. Anto abo por hunga bo bingo tambe di Bingo Aruba djadumingo sinkor, dies wega, dies ganadó garantisá. Promé ku wega ta saka bolanan di suerte. Ora bo gana bo bingo i e bolanan ku abo gana den nan tin bolanan di suerte ku nan saka promé ku e wega di bingo, ta nifiká pa kada bola ku bo saka di suerte, Extra placa riba bo premio. P'esey, hunga bo Bingo Aruba, busca bo ticket y corda tambe cu djaweps bo por hunga bo Bingo Digital. Bingo Digital di Bingo Aruba djaweps shetor. Weganan di Bingo Digital. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional tapa cora. Saborie. Pringles e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento Ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, kòrda bon, Dog Chow ta p'e kachó, ku sabornan nobo. I kòrda riba Friskies, ku ta e kuminda pa e pushinan. Esei ta di Purina, e mihó pa bo maskota ta di Purina. Kòrda riba ProLift ku tambe ta bende bo forklifter eléktriko, gasolin, diesel òf di gas. Pallet jacknan tambe nos tin pa bo di ProLift. Dos ochenta, 38, 39. Showroom ta na Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl i bo triglicerides. 583 14 15 Bo tèstnan di suku pa prevení diabetes. Tur esei Laboratorio Familiar tin p'e komunidat di Aruba ku nan servisio. Tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mes y bo wega di jackpot. Molen tin un ambiente total te cu tres or den siman te cu cincor seis or den fin di siman. Bishita Molen awe. Footfit Birkenstock Ta bende bo e sandalianan i e slòfnan konfortabel pa bo pia. Di kuero i di plèstik tambe pa bo hasi bo trabounan, pa bo bai beach òf hasi bo patio limpi, laba laba patio, laba baño ku bo slòfnan di Birkenstock di plèstik. I Backstage Salon ku tambe ta ei pa bo ku loke ta e kuido di pia. I kuido di man, bo huñanan di man i huña di pia, pedicure, manicure, backstage salon ku e masashi pia tambe. La Moderna ta e pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia, bo ke bisti bon, bo ke bisti bo kamisa nechi, bo ke bisti un bunita karson, bo ke bisti un bon jeans, awel e ora ei nos ta invita bo pa bo pasa na La Moderna e pakus di pueblo, pechi portugues, faha, flus pa mucha i flus pa adulto, Karson pa bisti ke flus, sapato Florsheim, Tur esei bo ta haya na La Moderna. Pa hende muhé tambe nos tin paña masha bunita mes. Buska di bo na La Moderna awe. I kòrda ariba Do It Center ku tin tur loke ta e materialnan di konstrukshon ku bo ta buskando. Sea bo mester tambe e lata, e biga, e plywood rand kòrá, pego cement, betonmolen, garetia, haladó, shovel, pik, yega, martiu, schroef, tools, tur loke bo mester, nan tine pa bo aya na Do It Center y Super Do It Center tambe bo ta haye. Corda tambe cu na Super Do It Center tin e supermercado cu abo por cumpra tur loke bo mester pa bo cas. Y tambe si bo mester paña, mane bo drenta Super Do It Center na bo man drechi bo ta haya un lugar di paña. Un bintisinco ta e number pa adultonan mayor. Un bintisinco number pa adultonan mayor por yama, combersa y haya sa unda tin actividad pa e adulto mayor tambe participa. Wing Tun Home Center, bo cas ta bashi di muebles, bo cas ta bashi di weya, bo cas ta bashi di kashi, bo mester bo wasbak pa bo cushina. Pa bo baño, kashi pa kushina, kashi pa baño, yega na Wintun Home Center. Pa bo restaurant, bo bar i bo kas, tur tipo di glas. Pa bo bebe awa, bebe refresco, bebe juice, bebe serbes, bebe bo cocktail. E weyanan pa bo kushina. Tur tipo di kuminda nos tine pa bo yega na Wintun. Nos tin lay away plan, paga poko poko sin interes, ta un prijs tin aya na Wintun Home Center. Pasa serka nos i haya sa mas di loke nos tin pa ofresé abo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, San Nicolas, 5689593 E number di telefon, Nos ta den un celebracion di aniversario. E airco cu ta cuminsa na 598 florin. Na Cool Squad abo ta haye. Busca di bo awe. Candle oil, e miho azete, boter cora ke tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery, sorteo di diario y Super Four. Ecotec, e bakinan grandi pa haci limpieza rond di cas. E bakinan comercial y residencial Ecotec tine pa bo. Autocar, bo ta buscando auto nobo na bon prijs, auto bon? Bin Autocar, bin busca bo auto nobo awe. Autocar tin Changan, auto Autocar tin e bou jeepnan nobo nobo bunita full equip 212 pa 69.950 florin, menos cu 70 mil eldo. Atey pa bo, bunita jeep, full camera 360 rond di auto pa proteha bo auto y proteha abo. Bo ta haye heten cla caba. Bay busca bo auto na Autocar. Campeon Self Service, kòrda bon, mañan ta dia liber, mañan ta dia liber, djaweps, Hemelvaartsdag, anto mañan bo tin ku kome piská na kas, buska bo piská, prepar'é ku bo famia i sabori'é manera bo mester ta. Bai Campeon bai buska bo piská fresko, bai buska bo djampou, perdon, bai buska bo pargo na mochi, bai buska bo wanstek ku kabes di pargo I di Jampou. Tambe na Kampion bo ta haya piská kòrá di plato, filèt di pargo, mochi di pikuda, mochi di mulato. Bo ta haya tambe siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo asa, pan dushi krioyo, mainta trempan, pastechi krokèt, hamburger ham en egg. Tur ta warda bo aya na Kampion Self Service. Pasa bishita nos rato, nos ta warda riba abo. I Smart System Security, e alarma ku e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, Smart Systems tine pa bo. Tuma kontakto ku nos awe na 588 4259 pa nos mira e situashon na bo negoshi, na bo kas i traha un quotation nechi nechi pa bo, pa bo ta trankil i sigur den bo propiedat. Island Finance ta yuda bo ku un loan. Bo mester di un loan? Awel Island Finance ta yuda abo ku e loan ku anan por duna abo. Bai buska 6000 eldo, 10,000 eldo, 15,000 eldo trankil i paga poko poko i hasi bo soño bira realidat, hasi bo biahe bira realidat ku Island Finance. Oxi Plus, e pildo mágiko ku ta yuda hende ku ta Salba bo di kualke situashon ku ta kontrolá bo suku, kontrolá bo preshon, evitá grip i asina bo por sigui menshoná un kantidat di kos mas pa bo preshon etsetera, kolesteròl, triglicerides, Oxi Plus. Kumpr'é na botika di servisio i partisipá pa bo gana Breakfast for Two Ku Oxi Plus kumprando na botika di servisio. Kooiman tambe ta ei pa bo, kòrda bon, na Kooiman bo por haya tur loke ta materialnan di construction i bo mester porta pa paden, porta pa pafó, bo mester un baño nobo, nos tin modelonan di baño pa bo mira i asina traha un baño nobo na bo kas. Ekspanshon, bijbouw, bin kumpra material aya na Kooiman, na Wativos Boulevard, habrí di shetor di mainta te ku shetor Di anochi djadomingo nuebe pa dos. E restaurantnan di Wine and Dine ta ke pasa ta un di nan. Surfside Beach Bar pabou di kura di airport. Sigui bai mas, bo ta bai tambe bo ta haya na Café de Plaza. Den e area di hotel bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper ku tin bo desayuno, bo lunch i bo dinner. Kòrda bon, Bai dinner tambe na Tango y na Fishes and More. Y mas banda di lamá bo ta haya Hadicurari y Mumba cu tin desayuno, almuerzo y tambe dinner y e ambiente cu ta reina ey banda. Airtec tin bo airco na playa, net patras di Arcoiris Kleuterschool Airtec tin e airco di 24,000 BTU cu free delivery te na bo cas. Probecha di e prijsnan special p'e airco di 24,000 BTU di Airtec. Boreal t'e marca, 24,000 BTU. Busqu'e awe y nos ta entreg'e. Apex, Apex, Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba pa bo trabou, pa bo trabou di construction. Apex na Barcadera ta deliver e cement pa bo. Bo mester santo, pavers, bo mester di bloki, nos tin tur pa bo na Apex na Barcadera. Post Aruba NV, abo tin un kompania? Ah, wel, bo tin un kompania, pero bo no tin e bode en den servisio? Laga Post Aruba NV yuda bo ku e servisio di bode i kurir. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Post Aruba NV ta warda riba abo awe. pa duna bo e servisio korporativo di kurir i bode. Blossoms Restaurant, Gana i kome dushi? Bai Blossoms Restaurant awe! 586 3388 Sinkolcha tardi nos ta habri, bin dinner, bin den un grupo, bo hasi aña? Bin, mi ta konseha bo sinta den mes i teppanyaki, laga nan kushna bo dilanti i kome kumindanan sabroso aya na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto mesora ku un seis sinku, nan ta bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei di e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na e trabou di un seis sinku di forenses ku e seguronan. Tambe ma lubida e bisa bo ku na Blossoms bo ta haya 20% di deskuento komo lokal. Lokal ariba e regular menu bo ta haya 20% di deskuento. Bai probecha i bai kome na Blossoms. A to Z Roof and Home Restorations. E problema ku bo tin ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, e lèkmentu, e ronkamentu ku e pasamentu di e bientu meimei di e dak ei ku pronto lo wòrdu ranká, laga A to Z handle e pa bo mesora mesora. Si ta trabou di construction, bei bou, lanta muraya, drecha murayanan, reparashon etc. Ku tin di aber ku construction, Laga A to Z hasié pa bo tambe. 741 4810 Yama nan bin mira trabou i nan ta handle e pa bo. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. Nos tin ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro tambe. Office Systems Aruba ta bende bo tur loke ta material pa loke ta oficina, agenda, ordener, pen, pen, potloads, envelopes y un cantidad, paper clips, nit, nit machine, papel pa e machinenan di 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 cash register y un cantidad di cos mas pa bo oficina, nos tin nan pa bo na Office Systems. Y corda riba e stoel di setondes di Office Systems Aruba cu tambe t'ey pa bo. Y corda riba Nagico, un nuebe uno di Nagico, uno nuebe uno di Nagico, e numero cu bo tin cu yama si bo ta sigura na Nagico pa nan yuda bo mesora mesora. Y sigura bo vehiculo Anto gosa di tur loke nan ta ofresé na benefisio i nan tin un kampaña awor aki tambe di pintamentu pa mucha gana laptops. Esei ta loke muchanan por gana pintando loke ta nan futuro trabou, nan soño ku e pinturanan di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan tin pa bo loke ta e e materialnan ku bo mester Pa bo service bo auto, tambe nan tin pa bo tapijt pa auto, wiper, tapa di wiel, kos pa laba auto y un cantidad di kos mas CarQuest tin pa bo. Bay busca di bo na CarQuest, service bo auto y laga bo auto dura largo. Fast Ticket en Branch, Bo mester di un ticket pa bo bay biaha, anto bo ke pa nan yuda bo pa bo haya e miho prijs, awel e ora ey Fast Ticket en Branch Tin esaki pa bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticket Branch. Ecogas tin bo boter di gas. Bo boter di gas chikito na tanki flip nos tin bo ta paga na bentana nos mes ta saka e boter bashi y pone boter yen pa bo limpi limpi bo bay cune. E ta conta pa bo tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Y cu ora bay campeon te cu tresor, busca bo champou, bo pargo, bo picuda, bo mulato y pisca cu ora di plato paso y filet tin pargo tambe pasobra mañan ta dia liber, ta dia di haci pisca na cas pa bo cu famia come. Y e siboyo pica tempera cu e banana y pandushi tambe ta ey pa bo. Aruba mesora nos ta bay pa corte pasobra Aruba ta pendiente. Awe den oranan prome cu merdia a yega un caravana, un caravana sostenedornan di Mike de Meza a yega na Corte di Husticia uniforma, bisti na preto pa sostene Mike de Meza na momento cu el a yega pa bay atende cu su caso. Den un caravana nan a yega e hunto cu su kerida esposa Brigitte de Meza Every y tambe su kerida mama tambe tabata Pendiente ta warda riba dje i su famianan, su rumannan, etc. I pafó di korte tin basta hende tambe ta warda ariba e e kaso ku ta andando na es momentonan aki. Awèl, nos kolega Brian Coleman ta e man'é bolo pretu na bruid meimei di tur e hendenan bistí na preto pa asina demostrá un sosten pa Mike de Meza den Korte di Hustisia, segun informashon ku nos ta hayando. E DWZ y tambe e directora señora Meester Luen Gomez Pieters mes ta hibando e e defensa di parti di Departamento di Impuesto contra Mike de Meza cu a lanta e caso aki pa haya su carta di buena conducta di parti di Departamento di Impuesto. Adelante Brian Coleman, Aruba pendiente p'e ultimo informenan for di corte relaciona cu e caso di Mike de Meza. Danki Speed de Pase. En berdad mas tempran, alrededor di diesunor mas o menos, a yega un caravana di auto aki na corte aki den John G. Emanstraat. Señor de Meza hunto cu sostenedornan, famia, amigonan, hende cu a kier bon a presenta hunto cune y ta nan no move, nan ta presente aki ke Dubai pasobra nan ke wara te final pa mira kico ta bay ta e resultado di e caso awe den corte caminda cu ingeniero, un candidato pa bira minister, señor Mike de Meza entama contra Departamento di Impuesto relaciona cu e ultimo documento cu falta kende ta e fiscal gedrag cu dempt cu otorge y no tin fin di otorge y parce no tin intencion tampoco di haci esaki y señor de Meza pa. defende su nomber, e ta bisa un su bon nomber tin cu hacié pa entamá un caso contra Departamento di Impuesto. Pero no ta parce cu awe lo tin un sentencia den e caso aki, ta trata di un caso di lar, mirando ta trata cu Departamento di Gobierno ta trat'é, ta scucha ambos partido ta hiba nan ponencia, nan defensa. Pero awe meinta na yegada di señor De Meza, prome cu el a drenta el a bay reuni cu su ekipo di defensa, e tin un ekipo basta grandi cu ta consisti no solamente di hurista, abogadonan, pero tambe tin un ekipo di fiscalistanan kende ka prepara e defensa awe den corte. Pero esaki tabata prome declaracion di señor Mike De Meza awe meinta na momento cu el a yega den un caravana for di Cerro Colorado, First Avenue, pa John G. Emanstraat aki na Playa Speed. Di gobierno ta den man di Tweede Kamer y mi ta kere akinan na Aruba tambe tin cu sigui asina yega enanan cu gewoon e parlementsverkiezing uitslag formacion di gobierno mester ta den man di di gewoon Staten di Parlamento di Aruba anto no cu e formalidadnan cu tur soort di influenciasnan cu tin mi ta haña cos aki hopi hopi lastima pasobra ta innecesario pueblo a vota pueblo ke su representantenan. Representantenan ta skohe nan, ban bisa, miembronan ehekutivo ku tin ku goberná e pais aki. I den pasado hopi hende a bisa en bosa por ta tin di haber ku e lokual ku mi a bisa ku ta bai bin investigashon. Si ta bai bin investigashon. Mi ta bisa esei. Hopi hende ta bisa mi no no bisa kos ei paso bo ta pone hendenan hasi kosnan straño. Tende ki nos ta den un pais demokratiko. Pueblo a vota pa un kambio. E kambio ta bini i si tin kosnan robes ku a tuma lugá tin ku bai investigá esaki. I mi ta masha transparente den esei. Bo ta mira e kosnan straño ku a tuma lugá kaba den e kompanianan di utilidat ora bo ta papia di Raad van Commissaris ku a bin ku un overeenkomst van opdracht ku tur e koikiansa ei. Bo ta mira Problemanan ku a sasiá esei ta raportá ku tin situashonnan finansiero den konsepto ku AWSS lo bai purba di ehekutá ku nan ta mira ku ku no ta benefisioso pa Aruba finansieramente. Bo ta kòrda e 320 miyon di Setco, bo ta kòrda e Man Camp ku a kosta mas ku 30 miyon desparesé awor ku e lugá ta un ruina einanan, bo ta kòrda e kontrakt di LNG pa 20 aña ta pone un liability riba pais Aruba di mas ku dos biyon florin òf si no ta dòler. Enfin, asina tin diferente kosnan ku a tuma lugá ku mester klaridat i ami ta habrí den esei. Mi ta bisa ku nos mester bai investigá e kosnan ki e kosnan ki ta inkorekto. Ta p'esei e kambio t'ei. I ora bo ta mira ku ora bo bisa un kos asina ki diripiente bo ta haña e tipo di reakshonnan ku bo haña i awor ki mi ta bin ta tende ku bo sa ta bin akusashonnan di 2009 pa screening dimi riba un punto ku gobernador e tempu ei ku formador a puntra tur ban bisa kandidat minister pa distansiá nan mes di nan aktividat relashonnan komersial ku mi tambe a hasi normal via un stichting administratiekantoor awor esei ta bai wòrdu usá kontra mi komo si fuera ku lo mi a hasi algu straño mi ke bin ta ridíkulo. Kos aki ta ridíkulo, e kos aki, bo sa, e wega polítikonan aki, polítika, un polítiko mi ta, i ora bo wak e weganan aki, bo sa ku no weganan polítiko, bo ta mir'é na Kòrsou tambe, bo ta mir'é na Sint Maarten tambe, e pregunta ta influensia di ken esaki ta, si ta influensianan lokal òf si ta influensianan ku ta bin for di Hulanda, pero en fin, ami sigur ta rechasá esaki, pa mi no ta algu di tolerá i ami lo kana mi kaminda bai korte, bai unda ku ta semper. Hasta ora mi tin ku para mi so pa inhustisia, mi semper a hasi hopi kla ku ami lo para kontra di inhustisia den kua forma ku ta. I awe mi ta mira e inhustisia ta kontra mi mes. Pero en fin, mi ta para p'e si, mi ta para p'e. Si nos no ta spera resultado awe, pero si nos sali na fabor di señor de Meza, debe tuma retiro komo parlamentario òf ki ta idea? Bon, si esei ta e kaso, e formador ku ta prome minister awor aki tin ku tuma su desishon, no? Si e ke pa mi ta parti di su kabinete, si òf no. Bo por a skuch'el den interview ku ta wardando riba e verklaring omtrent fiskaal gedrag pa e tin su trabou kla pa e tuma su desishon. Esei ta esei ta su desishon e ta na fin di dia. Pero ami ta para pa mi bon nòmber, mi ta para pa mi votadónan, mi ta para pa e pueblo en total di Aruba i mi ta para pa hustisia. Ta ingeniero Mike de Meza, e ta bisa cu e ta para pa husticia, e ta sinti cu esaki ta henter un wega politico cu ta tumando lugar na e momentonan aki, pero ora bo ta papia di wega politico, ora bo ta papia di inhusticia, ken miho pa combersa cune cu ex minister Benny Sevinger, kende ta un persona bastante cerca di señor De Meza, e tambe tabata presente akinan awe mainta, nos acorda na campaña na 2021 e tempo ey siendo cera den kia. Mike de Meza a hiba un campaña hunto cu e team di Benny Sevinger di tempo ey. Nos acorda su yu muhe Stephanie Sevinger tabata na estado hasta ta hiba e campaña hunto cu Mike de Meza. Y nos a puntra señor Sevinger un poco di su perspectiva con e ta mira e caso aki mirando cu ta categorise como di inhusticia. Den campaña de Meza a para cu e tempo ey. Como ta sinti awe? Un rato pasá el a menciona cu e ta bay bringa inhusticia. E inhusticia ta algo cu nos a scucha for di bo persona. El a bisa antes di cu para su so, pero ta parce bo ta para cu nekinan. No, e no di para su so. Bo ta mira cu pueblo ta para cu nekinan. Mi ta kere y mi ta spera cu con bay. Mi ta spera cu awe si husticia por prevalece y dun'e su razon. Mi ta haya e situacion aki ridiculo, de berdadmente mi ta haya ridiculo. Bo ta bo ta poniendo traba pa un persona cu tabata minister pa ocho aña caba. Awor haci bo mes pregunta, kico kico belastingdienst por tin en contra cu un persona cu tabata minister caba ta minister awe? El a horta, el a bay cera, algo a pasa cune como minister? Nada toch? Ke men mi no por komprondé pakiko, a ménos ku e ta algu polítiko, ku tur hende ta sinti esei, ku bo ta pone asina hopi traba pa e no por bira minister. E ta algu ridíkulo mi ta haña i mi ta kere ku nos demokrasia ta wòrdu miná akinan. Pueblo a vota pa tin un gobièrnu nobo i den esaki pueblo a vota pa señor de Meza ta minister i mi no ta kere ku un dos ámtenar por disidí nos ta skibi nos opinion, anto basá riba bo opinion, pasobra no ni basá Ariba hechosnan no ta huramentá señor de Meza como minister. Pero mi ta kere awe esaki lo wordo ratifiká den korte i mi ta spera ku tur kos ta bai bon. Atrobe inhustisia ta sosodé na Aruba. Mi por papia ku bo largamente ariba e ròl di Ministerio Públiko, pero den e kaso aki bo ta mira tambe Ròl di di ámtenarnan ku ta tuma un ròl ku nan no tin. E lei ta hopi bon kla kon e tin ka den otro, pero mas ku esei mi ke men un hende ku tabata minister pa ocho aña, kiko bo por tin kontra dje pa e ta minister awe? Si bo tin konan ku tabata konan ilegal ku el a hasi, anto e ora bo tin ku trese nan padilanti. Pero tur otro departamento, Ministerio Públiko, Veiligheidsdienst, tur esakinan a duna okey, anto simpelmente Belastingdienst ku práktikamente no tin nada di haber ku un minister di infrastruktura ta esun ku ta leg dwars den e kaso aki. Kaminda ku señor de Meza a kumpli ku tur loke nan a pidié, el a paga tur su debenan si akaso tabata tin debe, si tabata tin disputa nan a yega niun areglo, pero tòg bo no ta skibi un karta unda ku bo ta bisa bo sa el a kumpli ku tur kos i pa nos e ta okey. Bo ta skibi un karta, no el a kumpli ku tur kos pero nos opinion ta tal i tal i tal i tal, anto basá riba e opinion einan nos awe ta mira ku e mester bai korte pa e por limpia su nòmber. Inaseptabel totalmente loke ta sosodiendo na e momentonan aki, pero atrobe ban wak si e biaha aki si hustisia lo prevalesé i de mesa gana su kaso pa asina ei e bira minister di pais Aruba i traha pa pais Aruba. Pasobra esei ta su intenshon, no simplemente bira minister, pero e ta parti di un plan, e ta parti di un team pa traha na bienestar di nos comunidad y bienestar di nos pais. Dus, ami ta para akinan pa duna e sosten, pueblo ta cune, ke men de mesa, bo no ta para bo so, bo ta para cu e pueblo ta para bo tras y ban wak si esaki na final ta bay duna resultadonan positivo. E pueblo ta para su tras y ta parce cu Benny Sevinger, amigo, ex colega di partido avp, tambe ta para cune, mirando cu for di medio trempan e tamba presenta hunto cu su yu mohe, actual parlamentario, señora Stephanie Sevinger. Pero prome cu nos a pasa bek pa studio, tambe nos tabatin e abogado di señor Mike de Meza, kende ta lidera henter e ekipo di defensa, esta meester Desiree Croes. Masha cortico si a duna nos un prome declaracion prome cu nan a drenta den sala di corte aki den John G. Emastraat. Pero nos ta trahando bai paden, pero con como nos ta prepara pa awe, señora? Nos ta cla pa awe. Nos ta traha hopi siman, nos ta traha literalmente cu un grupo, nos tin un tremendo team di fiscalistanan, coleganan, hurista y abogadonan. Nos tin diferente kantoor cu a traha hunto cu nos, dus awe nos ta bin todo por todo. Ta prepara cu e ta baha e su documento? Nos ta cla pa esey. No ta spera sentencia awe, señora? No, pero nos ta spera si binnenkort si, y un sentencia positivo en todo caso. Sigur cu si. Meester Desiree Cruz ta lidera e ekipo di defensa, manera mes a menciona, no ta spera un sentencia awe, pero binnenkort si pues dentro di corte si ta spera un sentencia aki pa cu e caso di señor Mike de Meza. Pero locual ta hala mi atencion mi ta señor Miguel Manzur, e ta lider di Accion 21, señor Manzur, señor Manzur, como bay? Nos ta bibo riba Enfoke, mi sa haci un spaña entrevista, un rato nos papia cu Señor Miguel Manzur nos ta logra acerca pa duna un declaracion paso ta un poco peculiar pa mira un lider di un otro partido politico presente. Señor Manzur, un poco peculiar bo presencia, conta un poco bo ta sostene señor Mike de Meza, un poco di bo presencia awe? Bo sa den parlamento ta un trabou hopi intenso, mi a sinta cu oposicion, mi a traha hopi di cerca cu señor de Meza y e resto di fraccion di avp y mi por bisa sin ningun reservacion cu Mike de Meza ta e nicest guy den politics. Dus si m'a sinti pa bin duna mi sosten na su persona, ya, nos a traha hopi bon ku otro, mi ta haña ta hopi lamentabel e situashon ku e ta pasando aden, su famia ta pasando aden, dus anke ta un muestra chikito di sosten, mi tabata ke ta aki awe. Ya, e ta e kandidato pa bira minister di infrastruktura, bo ta kere den dje? Absolutamente ku si, atrobe mi, dus bo ta husga un persona di kon e ta komo persona. Hopi politiko ta duna un, dus un, ya. Tin e e imagen ku nan ta proyektá i tin e imagen bèrdat. Anto tin biaha e distansia entre dos ta hopi grandi. Di mi eksperensia señor de Meza ta atrobe e nicest guy in politics. Dus un bon hende i ta duel mi ke ta pasando dor djesaki. Kon ta bayendo e negosiashonnan ku e gobièrnu aktual p'e trabou? E bo sa, ami ku premier ta tin un bon reunion. Nos a keda ku nan lo formalisá e ròl i mi ta pendiente di esei. Ke lo ofresé bo? El a ofresé mi un tipo di liaison entre gobièrnu i sektor privá. Un rol hopi interesante caminda nos tin, ya, mi ta kere e e vision cu Premier tin cu ta uno super inspirante, ta cu nos ta miho reparti e entradanan di turismo pa beneficia tur hogar, pa miho salvaguardia nos naturalesa y realmente cu nos ta mehora producto Aruba. Dus algo hopi interesante cu ya lo ta great pa ta parti di esey. Pendiente pa seal the deal. Den bo di papia, si. Danki. Danki. Ta Miguel Mazur, toch nos ta aprovecha un rato pa mirando su presencia kinan. El a hala atencion mirando cu no ta di partido avp, pero ta bisa cu tabatin un bon relacion cu señor ingeniero Mike de Meza, candidato pa bira minister, y e ta ñe e nicest guy in politics y ta duna su palabra di sosten y como presidente tambe ta sostene e señor Mike de Meza. Speed Patrick sa con ta con ta con ta con ta e banda den studio. Nos ta nos ta nos ta siguiendo bo di cerca mirando e desaroyonan manera bo ta señala y nan cambe Brian cu e ta un tiki peculiar pero ey bo ta mira na final politico of politica nos tur ta keda hende. Bo ta comprende? Esei ta bai prome. Ta pesey poco di mi ta bisa den noticia. No bringa paso mi ta mep, abo ta avp, abo ta ppa, abo ta futuro, nos ta hala otro na sla, pleita ku otro riba Facebook. Pasobra manera bo a ripara aki, nan ku nan meta bon. Anto abo ta bringa pa vi politik. No, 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 no. Konserva bo amistatnan, biba bon ku famia, ku bo amigunan, ku bo hendenan, paso nan ta meun hende ku nos. I awak awoki, un hende di avp den korte i bo ta haña Miguel Manzur di partido opositor ta bai sosten. Otmar tambe ta kanda rond di banda. Wak si bo ta wak e banda nan. Parsi ku Otmar tambe ta ei. Otmar tambe ta ei bo sigur mi Brian. Yo habri bo wowo cheki. Mi No, mi mi no a mira Otmar Oduber, pero parti paden nos a caba di ricibi un update si cu nan ta bayendo e di tweede ronde den pa cu e parti defensa y ta fihando pa kuater di juni tin un uitspraak. Esey ta informacion cu nos ta ricibiendo for nos colega Maritza Maduro. Kuater di juni nan ta fihando pa duna un sentencia den e caso aki, pero Esei ta otro shima. Señor Oduber, nos no mira aki nan, si nos mira hopi parlamentario di e fraccion di avp asi presente y sostenedornan, pero di señor Otmar Oduber e kibana ta ausente. Mientras tanto, Brian, ki ba tene di paden? Con cos ta canando? Ba hay un update di paden mes apart cu tin un dia kuater di juni lo ta dia di uitspraak. Tin otro desaroyonan di paden cu ba mira of ba tende di parti nos coleganan experto di corte, Maritza Maduro, cu ta sinta ahi den? Nos ta pendiente, nos ta pendiente un briefing di parti paden di corte, nos ta den nos a comprende un rato pasa tambe ta departamento huridico di gobierno y inspector di belasting mes ta hibando e defensa of e contra defensa mirando cu ta de meza a entama e caso contra Dimp, pero nos ta pendiente di pendiente den un rato pa tin mas informacion y lo ta terminando mi ta kere den e proximo minuutnan, pues no bay caminda, nos ta wak movecion akinan Benny. Pasobra movishonnan dilanti korte tur hende kuminsá hala serka pa bai e parti dilanti na e porta di korte pa risibí un promé deklarashon. Pero e no ta asina leu ainda si, nan a kuminsá aglomerá bai e parti dilanti pero nos lo tin e señal aki rato. Manera ku señor Mike de Meza sali keda bai keda pendiente no bai un kaminda pasobra nos lo trese esaki den enfoke. Bek pa studio. Danki kolega Brian Koolman for di Korte di Hustisia. Nos ta pendiente manera ku bo haya un update laga nos sa mesora. I Aruba keda pendiente pasobra no ta tur ladron tin mesun suerte. Skucha loke mi bisa bo. No ta tur ladron tin mesun suerte. Tin ladron ku ta bisa bo ku mahorta i e no ta bai será. Basta e paga bek. Ke men, aki rato den enfoke bo ta bai haya sa kua ta e ladron. Anto e ora ei wak kon grandi su suerte ta. No ta tur ladron tin mesun suerte. Tin ladron ku ta hòrta paki ham, e ta bai será. Mi pasa ku mi amigo Alex Lambrines dal un hotdog, mi keda sin paga, mi por bai será si e denunsiá mi. Pero tin ta hòrta hopi plaka pa bo kumpra container di hotdog, container di ham, I nan no ta bai será. Ya, akira bo ta bai a sa kon e wega ta bai. Pero, biniendo bek ariba mi amigo Alex Lambrines ta huntu ku nos den studio nan aki pasobra nos a invit'é bisa e ruman bin papia di bo hotdog ku bo ta bende tur kaminda rònt Aruba i ku a pega feros. M'a dal un poko di ei, m'a mira poko di mi brother Richard Kramer sa dal un hotdog ba di Eagle Beach. Pa bo sa, el a barka un. El a pone riba su Facebook tambe. Pero masha dia mi ta buskando manera pa mi topa Lex Ambrins pa mi pasa dal un hotdog serka dje tambe. Anto djasabra mi a top'é. Si ku mi ta djasabra si. Djasabra si, na YMCA mi a top'é. Anto ora ke yega ku su stand riba wiel, ku su hotdognan bon herbí, ku su potato sticks, ku su ku su mustard, ku su mayones, ku su ku su ketchup. Wes ami ta e mustard ku e ketchup mi ta barka e koi riba e koi mi ta mand'é abou ku e coleslaw e no e kome e sauerkraut, sauerkraut i siboyo tambe mi ta dal ku mi e hòmber mi ta prepará un kon nechi nechi pa bo pa bo manda abou. Anto awe mi a invit'é pasobra Mi kier pa bo sa mas di su servisio, un servisio kompleto ku Alex Ambrins a duna bo paso masha tempu mi mira e koki riba kaya. Awel awoki e ta on. Bo ta haye na San Nicolas, bo ta haye banda di beach, tur kaminda i unda ke bai e pueblo ta yega pa kumpra su hotdog. Kon bai ruman? Bon tardi tur hende, bon tardi oyentenan. Danki pa invitashon awe Speed i Patrick. Si, nos ta bezig ku All Beef Hotdog House un kuatro luna kaba. E ta un konsepto merikano. E ta un trailer original merikano. Nos ta ei pa eventonan di negoshi, promoshon, fiesta di famia, family day. Ora tin kualkier evento pa rekoudá fondo, kualkier evento karitativo, wèlkòm, tuma kontakto ku mi, 747 7616. Loke nos ta sirbi ta algu totalmente diferente fi tur otro hende eifonan. Nos ta kuminsá ku un hotdog Full calidad cu ta all beef, no ta carni galiña, carni porco, no, all beef, di calidad hopi halto cu e hotelnan di mas caro na Aruba ta usa, cu ta Ritz Carlton, Marriott cu Renaissance, anto nos ta usa berduranan fresco, siboyo corta, tomati fresco tur dia, sauerkraut, sweet relish, potato sticks, nos tin un par di saus di cas cu nos cu ta nos secreto, cu ta nos standard. Pan ta wòrdu sirbí kayente, bo mes a purb'é, hotdog bon kayente. E kombinashon kompleto ta un sabor úniko. Anto, dor ku mi tin un ventvergunning, mi no mag para un solo kaminda ocho ora, dies ora pa dia. Anto a base djesei, mi ta move di un lugá pa otro. E tin su bon, e tin su kontra, pero públiko a kustumá kaba ku nan ta subi mi Facebook, Bo ta like y share mi mi page, All Beef Hotdog House Aruba. Ey riba, manera mi staciona un caminda, mi ta haci un video, mi ta pone un potret, mi ta skibi unda mi ta di ki ora pa ki ora, automaticamente den cuestion di diesinco binti minuut e hendenan ta cuminsa yega. Mi tin un crowd basta grandi cu ta sigui mi tur dia, anto a base di esey nan ta follow unda mi ta. Manera bo mes a bisa, tin dia mi ta na Baby Beach, tin dia mi ta na Eagle Beach, tin dia mi ta dilanti ex Kong Hing, tin dia mi ta na. Bull Chance, eventonan cultural, fiestanan di famia, tur caminda mi ta. Pero via mi Facebook of mi numero di telefon, si bo tin mi WhatsApp, semper bo sa unda mi ta hinca. Ya. Y na San Nicolas shownan, ora bo drenta pa bay Baby Beach, ora bo lora, pa bo, pa mi si bo ta lora banda di tennis court, eynan na man drechi, den e parke lot ey, bo ta haya mi amigo Alex Lambrins para Ku su stand, ku e hotdog sabroso ku e ta bende i ta un bo ta manda bou ruman, ya bo barika ta yen pasobra un ta hotdog flako swak e ta pone pa bo. E ta un ko hotdog bon tamaño, un ko ku ta pasa e pan banda banda i pa bo saboreá i bo mes ta pone loke bo ke òf e mes ta pone nan pa bo. Pero abo mes por kis tambe si bo ta pone coleslaw, Sauerkraut, sorry, siboyo, tur e loke tin einan, siboyo, tur loke nan tin pa bo, nan ta prepar'é pa bo of abo mes por tambe por hasié bo mes i saboreá bo hotdog. I bo por kumpra bo koi bebe tambe trankil einan. Claro, nos ta sirbi Coca-Cola. Prijs di nos hotdog ta un prijs di famia ku ta dies florin so. Nos ta tene kuenta ku e saku di nos konsumidornan, anto e no ta bai pa Gana plaka, e ta bai pa duna algo bon na un prijs razonabel. Prijs razonabel. Anto esnan ku mester di bo, mi a bisa si tin un aktividat di di un un kompania, un kos korporativo, evento, hasimentu di aña, bo ta yega ku bo stand pari nan i duna bo Mi servisio. semper ta na òrdu, tuma kontakto ku mi adelantá, 747 7616, Nos ta ei pa duna bo e mihó servisio posibel. Shownan, nota e number aki, 747 7616, 747 7616, pa asina bo tambe, si bo tin un evento, un aktividat, evento deportivo, un kos ku muchanan, etcetera, anto bo mester di un servisio di hotdog, bo ta yama All Beef Hotdog trankil. I nan ta yega serka bo i asina bo tambe por saboreá e hotdog. I kaminda bo mir'é un kaminda somewhere, ruman, no duda, no duda, mesora pari nan saboreá, esei ta banda di Eagle, pasa saboreá bo hotdog pasobra e ta baha hopi, hopi dushi mes. M'a kom'é, m'a purb'é i el a baha bon i asta tin biaha bo tin gana di dal un mas, pero e e un ei ta bira mitá pasobra. E hotdog ta grandi y e ta e ta yena bo, e ta bon. Y p'e prijs ei brother ta un ganga e ta. Y bo ta cumpra poco y bebe tambe. Tur esei poco di ta tin un actividad pa mucha di ambulans. A mira cu grandi y chikito tabata saborea e hotdog. Y mane mañan por ehempel of awe ki rato unda bo ta? Awe mi ta bay ta na Nachico na Sabaneta. Net un cas cerca di djele. Mi ta bay te nan mas o menos di cinco or dje tardi te cu djes or dje nochi. Einan bo ta stand by y trankil. Pasa bo dia y bende bo hotdog. Mañan den dia mi ta bai ta na Colony, anto anochi na e skina di Unicorn na San Nicolas, den porta di e refineria. Einan tambe mi ta para tin biaha te tres or, cuatro or di marduga. Tambe ta lora. Nechi. Cuminsa, despues nuebe or djanochi no tin nada di come pariba, tur lugar ta cera. Tur e mucha e mucha bunitanan cu tur e clientenan mester un coy chase, ta seca mi nan ta Ta yega. seca bo nan ta yega. Tremendo. Awel, Alex, danki pa tei awe seca nos. Un biaha mas, shownan, si bo kier e servicio di All Beef Hotdog House, di nos amigo Alex Lambrinus, tuma contacto cu 747 7616. Si bo tin un actividad, bo tin un evento, bo kier Pa hotdog ta parti, pasobra muchanan ta gusta come hotdog. Si ta evento di mucha, evento di adulto, di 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 hende grandi, adulto mayor, etcetera, un evento, tuma contacto cune. E ta yega einan, por ta e por na bon prijs, etcetera. Tur esey tin. Pa yama bo tin cu yama y e ta yega cerca bosnan, e ta contesta bo y e dia cu mester duna servicio, E ta yega serka boso. 747 7616. Bo invitashon pa e pueblo saboreá un bon hotdog, ruman. By the way Speed, e trailer ta full gekeurd door di DTI y DVG, tur papel ta na ordo. Mi no mester ni di awa, ni di coriente, ni di gas, e ta full ekipa. Ke mi unda ku mi yega mi por funciona, di dia y anochi. Anto manera mi a bisa bo, 747 7616, mi ta na bo ordo. Saboreá bo hotdog sabroso di nos amigo Alex Lambrinas pasobra e ta ei pa duna servisio na kualke evento i no solamente na kualke evento pero tambe kualke kaminda ku bo top'é pasa dal bo hotdog trankil serka dje. Nos ta bai bek pa korte. Nos kolega Brian Coleman ta on. Danki Speed Pase, en berdad nos a caba di ricibi señal for di parti paden di corte cu ta indica of a confirma cu e tratamento a termina y den cualke minuut e Mike de Meza ta saliendo for di e porta di corte, pues keda pendiente cu nos den e proximo secondo minuutnan nos wak ya caba personal di seguridad di sea Ta habriendo e porta di Corte Lawe di dos porta caba mirando cu e equipo di defensa tabata consisti di basta persona. Den e prome minuutnan nos no ta spera un declaracion di bia di señor Mike de Meza mirando cu su sostenedornan tur ta para den banda cla pa ricibi un prome palabra di dje pero nos a para un poco mas patras miembronan di prensa pendiente tambe pa Mike de Meza kende ta saliendo den e proximo minuutnan nos dilanti. Di leu caba nos ta wak e mama Di señor Mike de Meza den fondo ta e prome cu ta bay sali for di e sala di corte. El a compaña su yu homber ingeniero Mike de Meza den e tratamento. Ademas politiconan tambe ta presente, miembronan di prensa tambe tur pendiente aki for pa nos ricibi e prome declaracion di señor Mike de Meza. Pues aki for di corte e caso a culmina y den e proximo minuutnan nos ta bay ricibi e prome Declaracion di señor Mike de Meza parti paden den corte. Nos tabatin nos colega Maritza Maduro kende a sigui henter e tratamento aki di cerca y e tabatin algun informacion tambe pa e comunidad di Aruba a traves di 24 ora dot com y tambe Enfoke. Pues no bay yun caminda, nos ta wardando pa señor Mike de Meza sali for di e sala di korte pa nos por haña un promé deklarashon i risibí un promé un perspektiva tambe kon a bai ku e tratamentu, kiko tabata e puntonan ku e parti defensa hiba. Nos wak bo abogado favorito, señor Dello Gomez tambe parti paden den korte. Nos wak un rato si señor Gomez por duna nos un deklarashon, el a volg di serka kiko por kuminsá Na Dalo! Dalo! Na su bak nos abogado señor Dalo Gomez prome ku nos haña ekipo di defensa ku por duna nos un deklarashon kon a bai. Señor Gomez, den korto kon a bai parti paden? Bon, e kaso a kabi kaba awor akinan, el a tarda poko pa kuminsá. Mi ta kere ambos partido duna nan punto di bista. Hues a pidi e partidonan tambe prome ku e kaso pa kontestá un serie di preguntanan den e kuadro di preparashon i mi ta kere ku ambos partido a haña chèns di presentá nan kaso awe i e hues ta hopi anson i e desishon lo wòrdu duna dia kuater di yüni. Mi mes no tabata partido mi tabata ei pa opservá e kaso. Ta señor Edalo Gomez ta parti di e ekipo di 24 ora dot com e di e nos abogado di di compania pero nos tin a señora Meester Desiree Cruz para un tiki mas kinan señora pa ademas miembronan di prensa tambe presente pa nos por haya un prome declaracion indicacion con e caso a bay. Señora Cruz un feliz merdia con a bay parti paden e comunidad pendiente ki señora por conta nos? Nos a sali ku un sentimento hopi positivo. Hopi positivo, dia kuater di juni, ot siman djaranson, lo tin e uitspraak. Pero nos tur enan presente a sinti ku hues a dal e klabo riba su kabes i el a puntra tambe pakiko eigenlijk ta tratando meneer De Meza diferente ku otro siudadano di nos pais. Nos, esei pa nos ta e punto di mas importante ku no por tin un diskriminashon ta ora hasi trat'é diferente ku henter un storia uno ku ta akus'é di mil i un kos i hues a puntra tambe si el a paga tur kos si esei a ripití mi ta kere por lo menos sinku o seis biaha awe den korte ku tur kos ta pagá ku no tin debe ku no tin nada nada ku por stroba nos amigo de mesa haya su verklaring omtrent su fiscal gedrag. Nos mester warda e decision di hues, esey ta otro siman nos a caba di bisa, mi mester bisa colega a papia tremendo bon y pero esun cu mas miho a papia awe ta Mike de Meza cu a sali di su curason unda el a splica pakico ta asina importante pa haya e documento aki. No solamente pa bira minister, pero tambe pa zuiver, pa claria su nomber. Y esey pa nos ta e parti mas importante awe. Masha danki, mi kier a gradici. Desiree, Edwin, e team di abogado ku fiskalistanan ku tabata tei. Mi kier a gradisí bosan tur ku ta kinanan, sigur e pueblo di Aruba, paso e kos aki pa mi ta inkomprondibel. Na momento ku bo ta mira ku weganan polítiko ta wòrdu hungá, den mi punto di bista, su polítiko mi ta, i na fin di dia tin un screening riba un polítiko, i ora bo mira kiko e lei ta peskribí kon e screening tuma tin ku tuma lugá i bo mira ku ámtenarennan ta bai way back den tempu, por ta asta ora bo ta mucha chikitu, na modo di papia pa husga bo inkorektamente, skibi kosnan sugestivo, pero akusashonnan ku no ta korekto, ku no ta feitelijk, no tin base, niun hues no a dikta riba esaki, anto hus esei kontinuamente Nan ta yama stemmakerij, no? Dus krea un ambiente negativo pa perhudiká un polítiko òf un partido polítiko òf un direkshon di polítika na Aruba. Anto esei ta algu ku ami ta rechasá fuertemente. Hopi hende lo por ta a pull back, pero ami ta para kontra di tur hustisia, inhustisia. Kontra di tur inhustisia, asta si mi tin ku para mi so, mi lo para kontra esei. I, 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 i bo sa kiko, bo sa kiko te mani, kiko, bo sa kiko ta e, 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 e peligro dje kosnan aki ta, ku tin momento ku manipulashon ta tuma lugá riba nivelnan di mas haltu di gobernashon, por ehèmpel, ku na fin di dia ta pone pueblo kere ku ta korekto ku ta wòrdu bisá òf ta asta wòrdu diktá. Nos a mira den pasado koleganan ku haña nan mes den problema, na fin di dia a yega na desishonnan tumá ku tur hende ta kere, ah, lo ta asina e ta. Pero for e komienso nos ta demostrá i mustra Ku esakinan ta wega polítiko i ora bo haña ku ámtenarnan ta bai sinta riba stul pa un wega polítiko òf ora bo ta mira ku kontrinkantenan polítiko ta krea komplòt, ta purba daña nòmber di hende ei afonan, tin hende ta kai aden i kuminsá kere ku no lo ta bèrdat. E ta e ta sumamente peligroso. Awe, pa otro rasonnan tambe, Venezuela ta lokual e ta. Bo comprende? I nos ta pretende ku nos tin un rule of law, ku nos tin lei, ku nos tin departamentonan, ku nos tin ambtenarnan ku mester ta sinta leu di politica i riba un manera objektivo duna i hasi nan trabou i no get involved den politica di partidista. Esei ta sumamente importante. Ami ta kere den e sistema hudisial. Mi tin kritika riba e sistema hudisial tambe, meskos ku mi ta tin den pasado riba OM mes, pero mi tin esaki tambe den departamentunan. Pa den, laga mi pone hopi kla no, mi tabata minister di finansas, ok, i durante mi tempu e direkteur di belastingdienst a bai, inspekteur of de ontvanger a bai, diferente hende a bai, pasobra mi mes a bisa ku mi no ta bisti un pèchi polítiko ora mi ta un gobernante, pero e ámtenar ku ta sinta i ta bai bisti un pèchi polítiko, anto e ora ei nos ta bai deal riba e plataforma polítiko. Bo a komprendé? Anto e no ta akseptabel i por ta e no, ya mi no ke bai muchu den polítika aki nanan, pero e ta un smak amargo, bo ta puntra bo mes, what is the story behind the story? Kiko ta e intenshonnan den esaki? E ta kon inkreibel ku bo ta bai dieseis aña patras riba algu ku no ta eksistí pa krea un ambiente komo si fuera e tempu ei mi lo hasi algu. E úniko rason ku mi a distansiá mi mes, keda komo doño dje kompania, pero distansiá mi mes di aktividatnan dje kompania, ta bèrdat riba instrukshon di gobernador ku formador na 2009. Mi no ta tin ningun otro rason pa hasiel. Ma bai hasta mas leu. Tin koleganan ku tambe hasiel di mi, tin koleganan di otro partidonan ku hasiel, nan negoshinan a sigui drai. Ama bai mas leu pa mi kita kalke duda, manera nan ta bisa schijn di belangenverstrengeling. Mi a yega na terminashon di trabou ku tur hende tabata traha pa mi. i pone e kompania su operashon ketu pa mi prevení ku nan ta bisa ku lo mi ta hasi algu ku lo ta robes. I awe pa mi skucha ku nan ta hasi komo si fuera ku lo mi hasi algu malu, anto e ora bai serka gobernador ka bin ku e instrukshon ei, bai serka formador ka bin ku e instrukshon ei. Ami a hasié korektamente. Bo a komprendé? Anto ke wega den to, anto kòrda bo no lei ta papia di e último sinku aña, pero bo ta bai dieseis aña atras ta buska. Serka mi binti. Sí, serka mi kasá nan a bai binti aña atras. Bo a komprendé? Asta den e lei tin skibí un hende ku a kometé un, kon bo ta bisa, infraktura, un zedendelict, un misdrijf, ku a wòrdu kondená dor di korte. Si ocho aña pasa e por bira minister. Ami Nada no pasa ku mi. Niun hues no kondena mi. Bo a bai bek dieseis aña pasá, ni ocho aña pasá. Lei ta bisa hasta sinku aña bo tin ku bai patras. Bo ta bai dieseis aña patras. Un tin niun kondena nada. Bo no tin niun prueba nada. Anto e ora bo ke kondena ami hasi komo si fuera ku ami por bira minister? Nunka mas. Pero un kriminal mes por a bira minister ainda. Hombre, anto e ora e ora bo ta puntra bo mes, bo ta puntra bo mes kiko realmente ta e storia tras di e storia. Bo ta puntra bo mes si ta asina tantu miedu hende tin pa Mike de Meza drenta den gobierno. Paso, m'a bisa nan, m'a bisa nan ku investigashon ta bini. I den e ultimo simannan bo por a mira kosnan hopi straño. Kon fixmentu den Raad van Commissarisnan ta tuma lugá. Kon AWSS di repente ta bai ke yega na un finansiamentu di pari shen miyon. Asta CFT ta puntra ta di unda e kos aki a bin. Kiko ta e finders fee? Unda e 320 miyon a bai di Citgo? E deal LNG ku ta mas ku dos biyon dòlar. Kon esei ta hinká? Niun hende wak e kontrakt aki. Mancamp pariba ku a wòrdu traha pa mas ku 30 miyon. Bo bai einan awor aki bo ta mira e lugá ta un desaster. Nan a primiti tur sort di kos. Tur Ruman, laat mi bisa bo, locual mi ta bisando aki is just the tip of the iceberg. E ta hopi mas pió. Pero, pero, mi ke agradeci bosnan tur. Mi ke agradeci bosnan tur. You know? It's difficult to break a good man. You know? Be there, you know? Bon, laga mi ta hopi kortiko. Lamentablemente e lugar di korte tabata chikito pa boso tur por a drenta. E úniko ku mi ke bisa, pasa loke pasa, abo tabata bon kla i asta inspekteur a admití Mike de Meza tin Tur su koston na ordo. Pero aparentemente ta hasi doló pa admití esei i mester bin ku kosnan aserka pa pone un sombra riba algo ku ta bon, ku nos mester di dje, un hende ku a duna su kurason, su duna su bida pa e pueblo aki, dos bia minister, hopi bia parlamentario i ta wòrdu poni un banda pa manera e ta bisa pa algo ku lo sali na kla. Pasobra awe tabata bon kla den korte ku señor Mike de Meza ni tin ningun problema ku belasting i esei ta nos punto i esei lo keda nos punto. Otro siman tin sentensia i nos lo ta sigur kiko ku ta pasobra hues a bisa si e tin ku bai wak den e kuadra di e kaso aki e por ordená e inspecteur pa duna e verklaring, pero sigur lo ta e den ku señor de Meza tin nigun debe i nigun areglo, pues tin hende ku tin un debe ta hasi un areglo i nan ta haya e verklaring di fiscaal gedrag, pasobra nan hasi un areglo, bo tin shen miyon di debe, pero bo ta hasi un areglo paga sinku florin pa luna, bo ta haye. Señor de Meza ku tin nigun debe, ku a paga e par di kos ku tabata atrasá, ya, ku tabatin kompania drumí, ku bèrdat manera tur hende den den diesinku, dieseis aña bo por a lubidá na unda e tampoko ta responsabel, pasobra e tabata pafó di nan, e tabatin hende hasi e trabou, hendenan tin biaha por faya, nos tur, pero ti purba di tira kulpa riba señor de Meza di esei i na palabra kla, ku ta insinuá, manera Mike mes a bisa, ta insinuá kos ku absolutamente no tin. E tur esei a sali na kla awe i sigur lo sali na kla otro siman. Desiree, na ultimo ora ei, Dim, nos por bisa Dim, so Luwen, señora Luwen, tabata den, a hasi un expresion ku bo abo no ta e chens pa reacciona, pasobra ya caba bo sa palabra. El a bisa. En realidad loke ta pidi of loke e formador ta pidi ta bira overbodig caba. Overbodig. Si e ta bisando cu ya la duna e verklaring omtrent het fiscaal gedrag. Pero segun nos e no ta asina. Pasobra e ta duna cada bia un carta anto na final ta bisa nos no ta dunele. Dus mi ta bisa bo tine, bo tin derecho aye pero mi no ta bay dune pasobra cu mi ta kere tal cos, tal cos enton ora ta bay misa cuanto aña bek den tempo. Dus constantemente. E ta bai sinta eigenlijk riba stoel di formador. En principe e mester a duna un oordeel. Y si bo lesa e memoria van toelichting ta bisa e mester un algemeen oordeel. Dus solamente bisa bo sa saki ta kono ku mi tin, saki ta kono ku ta habri, saki ta kiko la paga kaba etcetera etcetera. Entonces e ta manda pa formador, enton formador ta tuma su decision. Pero e ta bai sinta riba stoel di formador ta bisa bo sa si mi no ta haya ta bon si ku dieseis aña pasa e no a paga e tempo na tempo. Mane kosnan asina. Dus si bo a kenter e kaso, i un dia mi por sinta den studio, pasobra mi ta bai tin hopi tempu pa splika henter e kaso aki, pero bo ta wak ku tur kos. Bo a duna un bon ehempel di bo mes, Sí, korekto, korekto, sí. Abo sí, apesar ku bo ta ta debe, bo a haya e fiskal Eksakto, eksakto. Nos a usa nos, despues nos mes a bin ripará ku mi meta tin un den kas, ora nos a ta rondiando un un ehempel, ku mi mes tabata tin un par di aña pasá mi a solisitá pa bira gezaghebber di Boneiru, gezaghebber ta island governor. Dus e ta mes un alto como bisa un gobernador aki na Aruba. Anto tambe mes a tin un verklaring omtrent het fiscaal gedrag. Anto ma pidiele, na prome instante mi no haye mi ta di algun debe habri, ma regla e debenan aki y mi por bisa cu no ta semper mi a entrega mi aangiftes na tempo, algun luna atrasa, mi a haya boet, mane hopi hende ta haci, mi tabata mucho druk y a pesar di tur esey mi a haya mi fiscaal gedrag. Y locual cu mi a haya No tin nun di e storianan ei ku si ta wòrdu poní den esun di Mike de Meza. Dus p'esei nos a bisa, trata meneer Mike de Meza manera tur otro siudadano di nos pais. Ken ku ta ku pidiel e ta haya gewoon un par di zin ku ta bisa bo ta hay'é òf bo no ta hay'é. Bo no tin no di bai binti, trinta aña bèk den tempu. Anto esei ta lokual ku ta e problema ku nos tin. Esaki ta e promé biaha ku nos a wak un verklaring asina. Ora ku el a bisa ku e no a entregá su inkomstenbelastingformulier Tijdig. Sí, ta un palabra ku no ta para yun kaminda el ei. Yun kaminda otro bo ta haye ku den e situashon di señor Mike de Meza ku nan a hinka un palabra tijdig den dje, dus bo no a entrega na tempo. Eindelijk nan ta bisando ku si un dia bo a entrega bo belasting dokumentonan laat, nunka mas bo por bira minister. Esei nan ta bisando. Anto nan ta bisando den mes rosea ku su bo a viola un mucha, lokual ku a pasa na Kòrsou, anto a pasa ocho aña, si bo por bira minister. Esei ta kiko nan ta bisando awor. Masha danki. Maritza, como bai parti paden? Ki ki Maritza bo conta nos esnan cu cu ta bezig sigui nos? Di parti paden Brian, mi tin cu conta boso cu e e la bai e huez ki ta un huez cu nos a atende un caso caba cu el a bin trata anteriormente di e ex korpschef Dolphy Richardson. E un huez cu ta haci hopi pregunta y dado momento el a manera hinca e señora directora di den un rato den skina. Mi ta kere pa falta di experiencia di casonan den corte e no ta comprende inicialmente loke huez a dice, pero kico ta diferente cu Mike de Mezca cu otro ciudadano? Ta bisa no, tur hende tin derecho riba e fiscal gedrag y nos a dun'e, nos a skibi'e kiko cosa. E huez dice, pero si ami bay, señora Cruz bay, ta mesun cos bo ta trata? E dice, si, mesun cos nos ta haci'e. E huez a keda hasi pregunta te finalmente ma wak nan pasa un papel, anto e ora el a bisa no, tin un fiscal gedrag ta diferente pa depende pakiko e ta wòrdu pidi. Por ehemplo, si ta pa un director di un banco e ta diferente, pa un hende ku ta bai hasi un trabou di seguridat, un algo di secrecia e ta diferente. E den e caso di Mike de Meza e ta diferente. Ke e nama wak e un poko e presentacion di DEMP ta ta un tiki swak, pero e defensa pa loke ta e abogadonan a hiba palabra prome hurista ku tabata meneer Duineveld, el a bai ampliamente splika kiko ta e fiscal gedrag i pakiko nan nan mester di dje. Mike de Meza mes a haya chèns ku e pero pakiko bo ta bin? Ta lamentable ku bo tin ku bin den korte. pa hasi un petishon, pero splika mi pakiko. De Hert a bisa dos motibu importante ta ku e ta un kandidato pa bira minister, anto e di dos ta ku e ta su nòmber ta wòrdu hopi dañá e fonan i e ta e kier pa esaki wòrdu echá pasobra e ta e no tin ningun debe na belasting. I esei ta loke den pa konfirmá tambe ku e no tin ningun debe na belasting. Loke tabata rebakabel ta ora ku defensa Desiree Cruz a papia, el a bisa den kaso di su kliente e ta sinti ku nan no a aktua manera e lei di screening ta bisa unda bo ta pidi un oordeel. E ta sinti el a bin un oordeel pero el a wòrdu beoordeel tambe. Ku beoordeel no ta un kaso ku ta den man di di den no ta un tarea ku den pa mester hasi. Esei mas o menos Brian ta te dena y ten bisa nan a limita e entrada di e hendenan, bo mes no por a drenta paden. Eh, segun mi por a comprende nan ta kier a evita cu um, tin hopi rumor. Emocion ta un rol. Na final, na inicio eh, Duineveld a haci un peticion na huez, bisa esaki ta un sesion publico cu si e, e mama di de mesa kende ta presente por a drenta mirando cu tin stoel habri. Pasobra inicial a bisa ta shete hende so un cos de mesa su team por bin con hende, incluyendo de mesa den dje. Na final nan a permiti, despues le pidi pa ariba tribuna ta full bashi, hues di no, laga nan drenta. Sin embargo, e ta pa motibonan di seguridad, pa evita cu ta bin mucho emocion na tur ora, cu ta bay tarda tratamento di e caso y e hues a bisa specificamente Ke ta bai tuma un ora pa un ora i mei. Un kos fásil e ta. Skucha, ya kaba la haya tur e dokumentonan inisialmente, gewoon mester a skucha e argumentonan pakiko di kada banda i e parti pregunta tuma basta tempu di kual basta tabata den direkshon di den riba e motibunan pakiko no por entregá loke ta pidi e fiskal gedrag. Marisa, den bo eksperensia, bo a sinti un dem swak? M'a sinti, bo sa, si, m'a sinti nan a bai hopi riba e parti tékniko, nan no ta tin momento ora di pregunta, ora bo ta un abogado bakiá bo ta fluha den bo kontestanan, mi no a mira e nana i unda ku nan a pega ta prinsipalmente ora ku no por a splika, pasobra hues a keda puntra, a puntra e direktora na diferente okashon. Pasobra ta Mike de Meza bo ta bo ta boso ta e ta e ta e desishon ki ta tar asina aki. El a keda pregunta te ora ku finalmente el a bin komprende ta kiko e tabata keme i pa splika hues e ora ku tin diferensia ya den depende pakiko bo ta pidiendo e dokumento en kuestion. Sentensia ta otro siman Maritza? Dia kuatro di yuni. Hopi hopi lihé tòg nos tin ku bisa i e abogado a pidi esei tambe pasobra e ta bisa ta. Ta futuro di e politico, carera politico di De Meza, e ya caba hopi tempo a pasa, aunke Dem ta bisa cu no ta necesario mas pa duna, pa anan duna mas informacion riba esaki, pasobra ya caba nan a manda un prome informacion. Na final ken a defende Dem? E Luen, e director mes, señora Luen Gomez Pieters, e mes a hiba palabra, asisti si pa un funcionarionan di departamento huridico di gobierno. Danki. Ta Maritza Maduro, nos colega di 24 ora, experto den casonan di corte, caminda nos pa un prome indicacion, perspectiva, kico sucede parti paden den corte, Speed cu Patrick, y poco poco endelante bay sta bandona aki parti pafo di Corte di Husticia aki den John G. Emanstraat, y locual a la atencion tambe ta locual Mike de Meza bisa na final di su disertacion cu it's not easy to break a good man. Esei ta un di su ultimo palabranan y nos ta spera sentencia ora pa otro siman. Coleganan aki for di corte cobertura nos ta pasa pa bek pa boso na studio. Danki Brian pa e informacionnan aki. E pregunta ta Patrick si e resulta cu e no sali na fabor di Demp den e caso aki, Kiko ta bai sosodé? Si e na dado momento e haya e hues dikta ku bo mester duna e hòmber su karta di buena kondukta, su su un bon karta di komportashon pa loke ta impuesto, etsetera, e komportashon fiskal, anto e ora ei gobernador lo asept'é? Ta te pregunta bo, na final legalmente, huridicamente y politicamente ainda Mike Eman no a presenta Mike de Meza como candidato. Ke men gobernador ainda no tin un rol. Tanten cu bo no presente como candidato, e no ta un candidato. Awo, Kaya ta papia ku gobernador lo a bisa Mike Eman, ami no sa pasobra reunionnan ku gobernador ta sekreto, pero kaya ta papia. Ku e lo laga sa. Ku e lo a laga sa pa no present'é me, pasobra mi no ta pas'é, mi ta mand'é Hulanda ter vernietiging. Anto e ora Mike Eman a trek terug. Pero Hulanda lo vernietig un desishon asina? E úniko manera pa bo haña sa ta dor di entreg'é, proponé. I den pasado nos a komprendé ku Evelyn Wever-Croes a haña kartanan i indikashonnan fastioso di su kandidat ministernan. El a push'é tòg. El a push'é, el a bisa no, ami kere. I nan a bira minister. Ke men, bo sa, e ta, e ta un situashon ku awoki si e haña e karta. Si e koki sali na fabor di Mike de Meza. Si e haña e koi, e ta entreg'é. E ta, i ora e. Anto el a keda manda di gobernador, wak si gobernador ta bisa, bo sa kiko, mi no ta present'é òf mi no ta hurament'é tòg. E lo ta un tiki vergezocht kisas, pero ban mira, e, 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 ami lo bisa e ultimo, e ultimo karta no ta hunga ainda. Segun mi manera di mira, ke men e. Ainda falta. Ainda falta. Pero mi ta kere awe ta un, un parti importante den e proceso pasobra bo tin ku E ora, e ora Mike de, si e koki sali na fabor i Mike Eman presenta e koki anto gobernador nenga, anto e ora ei Tin un motibo Mike man bolter kos. Bo como ne? E ora i bo por bolter kos. E mas rabia un rato e ora. Sa ora ke ta kanando e kaminda legal. Recht. I, I, i teniendo e no cuenta a ku yega su final patch, ainda. ku su patch di formador ku ta ku ta limité ke no por actua facilmente como lider. Pero ta bai un momento ku bo tin pa bai sea bo ta para pa Mike de Meza of no. E momento no a yega ainda. E momento ta bai yega aki rato ora ku tuma un desishon na dem of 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 korte tu dikta un sentensia tuma un desishon ku si dem tin ku reik uit e papel di bon kondukta e e verklare e deklarashon di bon kondukta of no. Si hues bisa dem basi masha bon no dun'é bo tin rason e ora i Mike de Meza tin un otro problema. Si hues mester bisa dem bo mester dun'é i e dun otorg'é E ta entreg'é na Mike Eman komo formador. I Mike Eman entreg'é na gobernador i gobernador nenga, e ora tin un otro problema. E ora tin, e ora nos tin algu un tiki mas konstitushonal ku Hulanda pa pa mira si di bèrdat nombrashon di un minister kinan ku diesseis aña pasá lo ta tin un hecho ku e no yena su papel di belasting, awe ta hasi ku no ta ministeriabel. I e pregunta otro ta, E lei ta papia di sinku aña. Nos, nos por kohe e lei bent'é afó, nos ta bai dieseis aña pasá, uno, i dos, te ki dia? Dus, ku e desishon lo ta ku nunka mas Mike de Meza por bira minister òf aki algun aña sí. Nos a kaba di skucha abogado Desiree Croes bisa na Kòrsou, un polítiko a bai será pa mishi ku mucha. Zedenzaak. El a pasa ocho aña pasá, awor el a bira minister. Pasobra hues a bisa no, e sinku aña bo bai. Ke bo por mishi ku mucha ocho aña pasá despues bira ministro. Pero owei bo keda sin yena bo papel dieseis aña pasá, bo falta un, pasobra e homber tin un negoshi, e negoshi ta drumí. Pero lei bèrdat ta bisa, anke ku no tin niun aktividat, tur luna bo mester yena bo papel di belasting i skibi nihil, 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 bo no tin entrada, nihil, entreg'é. Hopi hende, manera, ami ta bisa manera bon rubiano, pero mi ta bisa spotten pasobra e ta, e ta robes, pero manera bon rubiano, bo ta lubida. Anto e ora nan ta manda bo un but, loke el a haña, el a haña but. Pero e ora, kiko ta e problema awo? Esei ta pone ku bo no ta ministeriabel nunka di bo bida mas. E ta un, un situashon fastioso i awe bo ta, bo ta sinta awoki na un krusada kaminda kiko ta bai sosodé ku futuro polítiko di Mike de Meza, pero tambe kiko ta bai sosodé ku partido avp. Paso, paso dado momento e, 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 dado momento bo no por manehá un gobernashon di un partido i di un koalishon i bo di dos hòmber fuerte ta para ta poncha na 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 bate of of nan dal un dead ball. Bo tin un problema den bo partido e ora ei. I esei ta algo ku mester bai handle. Tur e konan aki e minister un minister mester haya e extra peso di e trabou di Mike de Meza awor aki pa motibo di e situacion aki. I no ta manehabel. Ta bira un problema. E ta bira un peso hopi grandi pasobra ta carteranan pisa. I ban wak si nan ta bai i tin hopi kos pa hasi den e departamento ku tin di ber ku infrastruktura pasobra e únikonan ku ta tin e suerte den loke ta asuntunan di tereno ku infrastruktura etcetera ta tur esnan ku a pasa via negoshi di CBR ku Evelyn. So e tabata un negoshi será. Anto. I ya kaba e promé investigashonnan ta mustra bastante situashon basta fasioso den loke ta tumando lugá den e parti energétiko di AWSS, na utilities, etcetera. As we speak awoki tin un miyon florin ta kolga riba kabes di Ton Royer por ehèmpel. Pasobra Ton Royer a firma un deal ku tur e dies miembronan, raadsledennan di AWSS i di un kompania nobo ku nan a habri bou utilities ku yama Aruba Renewable Energy. Anto utilities mes ku ta e doño, e raadsledennan no a firma e ovo, nan no a firma e kontrakt. Paso nan di aki no, kasho. Pero e dies otro, i sinku kada un ku ta 3000 florin pa luna, nan si a firma un ku si bo kita nan bo mester paga nan 36 luna. Ku ta komo 100 mil. 108 mil. Kada un konta e dies biaha. Un miyon, mas ku un miyon. E un miyon ei ta kolgá riba kabes di Ton. I segun mi Ton su kaya ta birando hòt tur dia. I asina meke te nan, e ta sigui tuma hende den kara di e gobièrnu aki. Aki, E ta tuma famia, hende, famia di famianan. Evelyn Wever-Croes. Famia di Evelyn ta wòrdu tumá na trabou. Awoki, awoki, pa kuminsá traha otro luna. Ke men. Otro luna, ke men otro siman. Ke men. P'esei nan ta wanta Mike de Meza no, nan tin ku want'é, pasobra tanten ku avp no tin fin di pone òrdu den utilities, den AWSS, den web, Elmar, RDA, e fiesta ta kontinuá. Nan ta tumando hende, famia di Evelyn Wever-Croes, hendenan di mep ta drentando AWSS as we speak. Anto di gobierno ta na soño of ta drumi of bosnan no ta worry of atencion ta na otro caminda pero ey bo ta bay loke Speed ta bisa bo no por expect di Arthur Dowers cu e tin shen man pa maneha husticia maneha Dimas cu awor a ta hañe awor cu utilities cu web Elmar RDA tur hende ta na candela. Octopus minister. En por ta hende ta no. Ta hende ta tanto como bo haci ke men ta urgente y mi ta mi ta mi ta contento cu den cierto forma cu cu e huez a mira urgencia tambe anto el a dicidi ta dicta un sentencia dia cuater di juni mes cu ta otro siman ke men awoki ta Hera bo prome tambe. Awoki ta long weekend so mañan ta liber djabièrnè si cu mi gobierno duna ATV dag y djaluna ori djamars ya caba e sentencia ta bin y ori e ori tur hende djarason e ori tur hende tin claridad den ki direccion nos ta bai ku e e situashon aki. Pero e ta fastioso. E ta fastioso, pero shownan, aki rato, warda un rato asina aki mi bisa bo ken ta e ladron di suerte. Esun ku bo mafia plaka, anto no bai sera. Abo drenta chines, hòrta un paki ham, anto bo ta wak si nan yama polis ki ta pasa ku bo. Bui na bo man, pero tin ku ta hòrta hopi plaka, No ta bai será. Ku nòmber di fam, mi ta tres'é pa bo, anto mustra bo kon e ta hasi pa evitá di bai será. Dos kos el a hasi pa evitá di bai será. Pero djis aki rato. Pero awe, Picaña Churrasqueria Aruba na Wayaca Falls. Ey! Seis pa ocho! Happy hour riba tur cocktail y e carni ta ey pa bo tambe. E churrasco sabroso awe, corda bo mañana ta liber, awe seis or djatardi te cu ocho or, happy hour special price ariba e cocktail, e drinksnan y e carni, e churrasco, e picaña sabroso ta warda bo awe na Churraskeria, Picaño Churraskeria, e ta keda banda e post di ambulans. Wak pa bo yega, bin saboria bo carni. Tur hende ka bai, ta gab'é. Tur hende ka bai. Tur hende ku mi a bisa den enfoke pa pasa dal un bon carni, ta yega i nan ta gab'é. Wak pa bo tambe t'ei. I awe ta dia di cocktail. Wak e pa bo, skuch'é. Atenshon, Cocktail Lovers! E djaranson aki i tur djaranson na Picaña Churrasqueria, biba e sabor di Caribe ku nos Happy Hour! Bin i disfruta hunto ku nos di nos cocktailnan di temporada, for di seis or di atardi te ku ocho or di anochi. Bin, cheer i disfruta ku nos! Nos ta warda bo! Nos ta warda bo awe, yega. Shownan tambe dia sinku di juli, Amor y Despecho, concierto den Entertainment Center. Guillermo Davila y Jesse Uribe ta bay ta on. Reserva bo mesa, reserva bo ticket, 594 1490. Botica di servicio ta corda bo cu si bo cumpra Oxi Plus, bo por gana tambe Breakfast for Two. No lubida riba esey. Tambe corda cu na Oxygen. Cocktail Lounge lo tin We and We Band ku e músika di aña sesenta, setenta i ochenta. Sesenta, setenta i ochenta, ochor te ku diesunor, happy hour shete pa nuebe. Awe 28 di mei, ambiente na Oxygen Cocktail Lounge. Mayan ta dia liber, ta bay tin wings tambe. Bucket special di 25 eldo di Chel ku Balashi. Wak pa bo no perdé. I Sura, e e clave turismo medico Sura, mas ku 35 aña ku experiencia den e sector di salud ku mas di 6 miyon pashent i mas ku 100 miyon di atencion medico pa aña ta cla pa yuda abo tambe haci bo biahe trankil. Kora bon, e red di Sura Colombia ta distingui pa su enfoke integral y imparcial. Nan ta eligi e miho prestador segun e necesidad specifica di cada pashent. Tuma contacto cu nan awe plus 57 315 784 3973 y nan ta cla pa prepara tur cos tur cos pa bo. Sha Wilson Moore kier acorda bo cu nan ta cla pa tend bo glas di auto y yuda bo tambe cu e e e seat cover, seat cover tambe cu bo tin mester. Esey ta cu Sha Wilson Moore, 737 3939. Shownan, manera bo bisa bo, poko dia ei nos a tende ku ta tin un hòrtamentu pisá. Bo ta kòrda ora ku Andy ta tei, Andy Cruz dede largu, ke men si abo mes ta dede largu, kiko ta para di esnan ku ta traha ku bo? Awèl, bo sa kòrda e gai Kenneth Vrolijk, bo ta kòrda e? Kenneth Vrolijk, e gai a mafia hopi plaka, hopi plaka. E mi a bekend tambe, el a atmití etcetera. Ni ke el a atmití Ni ke la papia etc. E wòrdu buská dor di outoridat. Ke men einan bo ta mira kon Ministerio Públiko, Landsrecherche ta traha. Dependé kon i ken nan ta handle ku bo. Pero ora bo papia mes ku bo mafia i no djes plaka, no 10,000, no 20,000, no 30,000, tampoko 50,000. I no kere ku sesenta tampoko, pero mas plaka ke esei. E meneer ki a mafia plaka di deporte dilanti bou di nanishi di Andy Cruz. Bou di nanishi di Andy Cruz. Andy Cruz ku ta kanda lombra djente ku bachi grandi hunga Betico Cruz. Betico Cruz ta play, pero Betico ta ta hende drechi. Esaki no, esaki tin un record. Record malo. Anto hasta di dede di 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 lijm ariba meter di coriente. Conchi hopi tempo caba, men nan ta laga e mala maña. Anto ora mep tey, nan ta busca manera di enriquece nan mes. Enriquece famia, enriquece ruman, enriquece nan mes cu botica, vergunning di V-wagen y un cantidad di cos mas. Esey ta e famia. Di esey nan ta biba. Ta den nan sanger. Biba di loke ta di pueblo, pa nan enrikesé nan mes. Awèl, bou na nishi di Andy Cruz, Kenneth Vrolijk strika. Strika, mafia, hòrta. Anto, awor segun mi asta el a bai den un dje paisnan na Europa kaminda tin guera somewhere di banda pasobra su galiña o su mama di su yu etcetera e ta sufrei, anto kon ku su kasá ta dje banda. Anto awor ke el a bai. El a bai a bandanan pasobra e bandanan e por ta mas sigur pa loke ta e estafa ku el a kometé. Bo ntende nada di Ministerio Públiko. Dependé ken i kon, nan ta manda nòmber mesora, inisial, ku tur indikashon. Fiskalnan mes ta duna òrdu pa manda komunikado pa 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 tur hende sa ta ken. Pero ora ku esnan yega na gobernashon di mep, eseinan ta skondí. Esei nan ta wanta. Un hende ku a admití di a mafia hopi plaka, por a por ta hasta 100,000, e ni bai será. Ni nan no a busk'é pa hib'é detené. Anto awor el a transfer 50,000 eldo e siman ka pasa ei. Ke men el a transfer 50,000 florin. Plaka tin. No, plaka tin. Mi sa di unda e plaka kai. Mi sa di unda e plaka kai. Ke men si ami mester bin bo kas hòrta shen florin i despues mi paga bo shen florin bèk e ora e ladronisia a a a nos a vege e ta kla. Abo no. Kenneth Kenneth Vrolijk si. Ah no, te ora Speed Andrade no. Mi ta bai buska mi steker di mep. Pegué den mi pecho y kòrda bon, e secreto ta ora bo yega lansa di cherche, feo rabi porta pa bo, bo ta drenta paden, bo ta cuminsa canta, Pueblo lanta riba, uni bo forsa cu mep. Y nan ta canta hunto cu bo, Y nan ta, nan ta mep, nan ta canta e refrein cu bo. Ta na himno di tur mainta Nan ta dal e refrein, anteori nan ta cera bo, cla. Pero owey si bo ta otro partido, bo tin otro pensamento politico, ayo ruman, nan ta cera bo Te dia bandera hulandes ta bula. Nan mes ta buska bo. Nan ta bin buska bo. Esaki ta cana rond na Wayaca, tur e bandanan caminda ta biba. Nan Nada buske. pasé. Atey, awor na transfer e siman que pasa, di dia aki, y el a baha na awa tambe. 50 mil euro. Pero suppose que entra keho. Andy a bisa que entra keho. Via WhatsApp. Via WhatsApp cu El- Marcel Maduro. Cu Marcel Maduro. Di su numero, la Se ta WhatsApp. Amigo, dice. no? Amigo WhatsApp. So, ami no tin numero di Marcel Maduro. Esey el a bisa parlamento. Ke men si bo tin numero di Lancy Schertje, e hefe di Lancy Schertje, ami ku bo tin ku bai Lancy Schertje entrega un keho, nan tin ku skibié, traha un proces verbal, bo tin ku firm'é, tòrdu ku bo, pero brother si bo ta ministro i bo ta mep, bo ta hou manda un WhatsApp pa e hefe di Lancy Schertje, Hendrik di bia. Anto i dor ku ta yu di prome ministro of yu djafó whatever, yu djaden of ta yu den banda of ta yu prome of ta. Yu i kriansa di Evelyn Wever Croes. Anteori nan ta lubida i likida. Tabata e kampaña di CMB hopi aña pasado e fia plaka di kampaña di lubida i likida ke men bo tin no di pag'é of si bo pag'é bo ta bai sera. Ah no, esaki ta white collar crime den gran forma pero. Ban wak. Nos lo Pero sigui, esei ta nos lo tur sigui riba dje. Den deporte di mas kos. Paso shownan. Na onderwijs tambe Ta pas. hopi plaka, skucha mi bon, ta hopi plaka a somentá. E kos ta ku e no a sali for dje pòt di gobièrnu, kaha di Land Aruba. El a sali for di plaka di deporte, Stichting. loto, stichting, etcetera. FFD ku kiko. Palonan di lus kumprá, di beton, di hero, di tur tipo i tur ta bentá mas ku un aña na Colombia. Pasobra nan a kumpra, nan a paga skat di plaka, pero nan por bin ku nan ruba. Pasobra supuestamente no tin transporte pa trese nan. No ta kon pa kumpra ento. Ta kon pa kumpra ento si bo sa ku no tin transporte. Bo a kumpra un pay lus, nan tin un aña i piko bentá na Cartagena. Kaminda ku poko dia ei Betico Croes wanna be tambe ta tei ta saka potret na un dje plantanan di telebishon hunga minister. Unda ke bai ta hunga minister ke tu bai. Imagina bo. Awor ainda e pali lus tin pali lus di diferente eh, eh, ah, tin di tin no, tin di hero, tin di beton, tur, pero niun por yega Aruba pasobra tin barco pa trese nan. Anto nan a compr'é si. Aparentemente hasta bisa cu nan a paga hopi placa pa pali lusen di segunda mano. Ke men tur esei mester wordo investiga. Pero esei ta cosnan di loto pa investiga. Pasobra aparentemente esei no ta den man di Land Aruba. So no ta placa di Land Aruba a wordo usa pa esei. Ta e e loke ta loto e otronan. Sí, pero Lansi Shershi no wak asina. No? E ta keda plaka i land ku bo laga. Pasobra en bes ku loto duna gobièrnu dividendo plaka di pueblo, so loto di pueblo, anto loto ta duna SSA, ku ta Stichting Sportsubsidie Aruba, pa nan distribuí e plaka ku ta di gobièrnu, pero nan ta distribuí. Anto eiden nan ta hòrt'é. Che Geiger ta direktor di SSA. I e ta ta direktor i koordinador di Andy Cruz. Ke men Andy ta tin un koordinador ku ta den ASU i ta den SSA. Ke men e tabata dirigí e sèn. Paga Speed esei, paga Patrick Jackie, esei tabata paga FFD, esei tabata paga di ken. I e hendenan niun no ker a koperá ora Gerlin a bira minister. Niun no ke bin reunion, niun usa nada, niun ke papia. Pero segun mi awe ku a kuminsá bòlter. Pero A manda mi koleganan hasi pregunta awe, nan no a nan a lubidá. Paso kaya ta papia ku no ta solamente den deporte, den enseñansa tambe. Aparentemente na CAD, Centrale Accountantsdienst di gobièrnu, ambtshalve a entregá un keho na Landsrecherche pa kosnan dudoso den enseñansa, den DPS. Sta wardando nos koleganan pa puntra Minister Gerlin Cruz si e ta konfirm'é òf ta desmentí. No, no, el a bekend. El a bekend kaba? Ta tin keho entregá ambtshalve na Landsrecherche riba aktuashonnan, movementu di plaka dudoso, osea si ta plaka di land. El a konfirmá dje kon di CAD, pero e no a keda bai den detaye den entrevista e momento ei. Ma top'é despues bèk. Ah, oke, awèl, konfirmá! Spita papia kuné. Doñi kulpa, ke men. Kos di pasa. Pero mientras tanto, shownan, papiando di politica, nos tin Otmar Oduber den studio awe. Otmar, prome ku nos papia di hopi kos, e notisia di dia awe ta e kaso di Mike de Meza. Ki ta bo prome reakshon ora bo skucha Mike de Meza papia i bo skucha su abogado papia? Bon, prome ku tur kos un felis tardi, felis tardi na tur boso radioyentenan i esunnan ku ta sigui boso via diferente medianan sosial. Mi ta kere siman pasá mi tabata basta direkto ariba e asuntu aki. M'a bis'ele, no awe, m'a bis'ele for di kuminsamentu ku mi tabata den parlamento, mi ta haña ku e leinan ku a wòrdu pasá, ámbos, tantu esun pa loke ta trata screening di minister komo esun pa regla finansieramente partidonan polítiko, no ta sirbi nan propósito. E ta hopi duidelijk, e lei di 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 financiamento partido politico a pone cu tin mas intransparencia ora kinan cu antes, y e ta hopi bisto, tur hende ta wak rond di Aruba tur e borchi cu kico cu propaganda cu tin, anto ora bo mira kico a wordo declara, ta mustra hopi duidelijk cu tur hende practicamente bay riba cash. E lei ta un lei cu ta spanta comerciantenan pa duna un contribucion, pasobra mañan bo nomber ta sali y y por ta bo por wòrdu persiguí politicamente si bo no a vota pa esun cu ta den gobierno. Ke men hopi duidelijk e no a sirbi su proposito at all y nos a bisa p'esei y m'a anuncia tambe cu m'a tuma over e lei di señor Manzoor, Miguel Manzoor, pa loke ta trata e cambionan cu mester bay wòrdu adapta. E leinan simplemente e no ta bon. Riba esun di screening di minister atrobe, manera mi a bisa boso, mi a combersa cu señor de Meza largamente algun siman pasa y atrobe bo ta mira mientras cu na Hulanda, y señor de Meza a referi na dje un rato pasa, e metemento cu tin na Aruba di di Ministerio Publico, di di politica, di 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 ambtenaarnan den funcionnan halto, Ta aki mes a duna nan e autoridad ey. Paso na Hulanda pa bo bira un minister ta Hoge Raad bo tin cu bay ora bo tin un keho. Un ta cuestion cu Ministerio Publico pa persigui un minister. Pesey den e ultimo. Tweede Kamer tambe toch? No, minister y miembronan di Tweede Kamer. Y pesey den ultimo cuarenta añanan na Hulanda nunca a persigui un minister. Tabatin bintidos keho kontra un minister, nunka yega na un investigashon. Pasobra klaramente bo ta mira ku influensianan por kai den henter e asuntu aki. I i ora bo puntra mi personalmente, mi konosé señor De Meza, mi por neng'é, mi ta nos nos tabata hopi bon amigo. Momento ku mi a sali for di avp, naturalmente nos a distansiá for di otro, pero nos a kombersá largamente riba e situashon ku mi tambe tabata tin. I bo bo por husga un hende, i mi no ke defendé señor De Meza, mi ta kere tin sufisiente abogado i amigo i votadónan ku por hasi esaki p'el, pero bo por husga un hende riba algo ku a sosodé promé ke tabata minister p'e último periodo. Pero awor e lei ku señor De Meza mes a vota p'e ta permití e ámtenar pa bai asina leu. Pasobra e lei ta bisa tende, no ta solamente mi mester tin un papel di goed gedrag, pero e lei ta bisa ku e inspecteur por duna un algemeen advies di dje riba dje. Anto, anto ayori bo no a mara bo mes na loke legalmente den tur situacion ta loke normal lo papia ku ta e goed gedrag ku tin fiscal, pero si no balag'é habrí na interpretashon i i mi ta konviví ku loke Mike de Meza ta pasando na e momentonan aki. Mi ke men mi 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 ta duna mi un deja vu di di kiko a sosodé último sinku aña ku mi mi mes persona i i i mi ta kere ku ku nos mester bai revisá definitivamente. Mi ta kere mis tin regla, mis tin kontrol, mis tin screening bo bo ke evitá kosnan robes sosodé ku hendenan ku tin ku karga posishonnan den bo haltu den bo komunidat. Pero e no por ta tampoco cu no tin un limite. Anto aki e ley, claro bon, aki ta den caso di Señor de Meza pa loke ta tra aspecto fiscal, pero imagina bo cu un minister por ta hasta por keda sin bira minister si nan haci un screening riba por ehempel casa di un yu di un minister. Cu kico abo lo tin e ora ey como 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 culpa of algo asina den djele pasobra ta pueblo eigenlijk mester scoge bo pa ta representante sea di di gobierno of of pa bira minister mester tin libertad ey. Dus mi ta kere e caso tabata awe mi mes tin mi mes un opinion naturalmente riba dje nos no tabata den corte kimen nos no sa kico ta e ponencianan ka bin dilanti ni di di defensa nos por a scucha nos no a scucha di parti demp mi ta kere cu Señor de Meza ta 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 berdaderamente emocionalmente y mi ta kere uit principio ta bezig ta hibando e discusion aki. Pa mi loke mi ta haya hopi rar. Den henter e asunto aki m'a bis'el e hopi habrí i mi ta ripitié atrobe, señor De Meza ta kandidato number dos di partido avp. E ta un hòmber segun mi di 1400 boto òf ta 1900 boto, mi ta kòrda kuantu. 1400. 1400 boto. Señor De Meza su botonan a duna avp nuebe asiento, pasobra si no tabatin señor De Meza ku 1400 boto awe avp lo ta na sinku òf seis asiento. I i i m'a bis'é siman pasá ku pa mi ta remarkabel ku señor De Meza ta luchando, bringando pa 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 por ta minister representando un partido den un gobierno, anto su mes un coleganan di parlamento, cinco di nan ta na Washington, otro ta biahando tur rond mundo, e y y y y no tin e sosten. Anto esey ta loke mi no ta caba di comprende. Awe señor de Meza ta cu su famia, cu su hendenan cerca di dje na corte, ta bringa, bisti na preto, pasobra ta luto, e ta luchando pa su futuro. Un rato pasado a puntra, nos tin cu bay haya sa hasta Of e ta gana of e ta perde y si e perde ke men nunca mas den su bida no por bira minister. Patrick y di otro banda su lider di partido number un primer minister den mesun momento cu de mesa ta na preto cu tur su hendenan buscando su derecho ta den caya grandi ta haci propaganda ta bishitando tiendanan ta hunto cu colega Geoffrey cu ta esun cu a set up y pone cu señor de Meza ta hinca den e skina ke ta awor akinan. Ta kanando den kaya grandi, ta saka potret, ta show, ta mane mane nada no ta pasando. Anto un kaya paralel di dje, di kaya grandi, pa bai den ke ta John K. Emanstraat yama e kaya ei ku ta paralel ku kaya Betico Croes, ke men ni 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 na sinkuenta meter bo no a kana un rato bai duna sosten na bo number dos, na e hòmber ku a duna bo tres asiento adishonal na bo partido via via restzetel. Pero bo ta hinká den kaya grandi komo si fuera ku nada no ta pasa. E no ta bon. E ta un señal di ku politikamente Mike Eman ta wardando pa mira si Mike de Meza ta logra haya su papelnan, su dokumento di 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 goed gedrag den e kaso aki, e lucha ku tin. I mi ta imaginá mi ora p'e bai gobernador kuné, anto na gobernador señor Mike Eman sa ku ta bai Sosodé loke tur hende ta papiando kaba, ku ta bin vernietiging enanan di e proposishon aki pasobra e lei atrobe ta un lei ku ta desproporshonal e manera ke ta duna e poder na ambtenarnan, na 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 instansianan pa husga ariba un politiko akinan na Aruba. Mi ta lamentá ku ami tin ku sinta aki afó komo komo un partido di oposishon ta papia riba e lei aki anto bo no ta tende niun hende, niun di e nuebe parlamentarionan ku tin ku sostené señor De Meza papia ariba e inhustisia òf e e e e e fuera di proporshon aki ku e lei aki ta. Anto wardando gewoon na suerte kiko ta pasa djaranson otro siman. Bo ta ta papia di schaakmat. Ta kòrda ku ora un post di bo a la pone ori pero ora mi mester pone no ta pone ke men. No tin mag siego ku esun ku no ker wak. Ken a aprobá e schaakmat? Ki bo ta ke men? E schaakmat tin nòmber i apellido, Gerlin Cruz. Gerlin Cruz a sali for di partido avp pa motibo di señor Mike de Meza. Diferencianan di opinion publicamente conoci, uno, pa insultonan cu a tuma lugar den Conseho di Minister, el a bisa den pasado cu e no ta bay tolera esakinan di dje, despues tabata tin e asunto di Eddie Briesen, cu e dos miyon etc. Cu Gerlin a sinti cu de Meza a gañele. Patrick, n'e momento Den boso noticiero, siman pasá segun mi ora m'a hiba un Brian a gara mi net ora mi ta entrando na parlamento, Gelin ta bai live for di bestuurskantoor for di Cocolishi, ta bisa ku no, niun dia e asunto di abogado i defensa di Dimp tabata riba agenda di Conseho di Minister. Nengando ku tabata tin diskushonnan di esaki den Conseho di Minister. Sinku minuut despues, Minister President Mike Eman ta deklará live den boso mesmo programa ku bo sa dor ku mi no ta formador mas i awor mi ta Minister President ku tin ku bai presentá e dokumentonan di Mike de Meza, m'a skohe pa no ta den e reunion paso si no lo tabata konfliktivo ora bin un desishon for di eiden pa mi. Ken ta tuma ken hasi? Herlin ta kabi bisa ku no tabata tin diskushon over di Mike de Meza den Ministerraad. Mike Eman komo Minister Presidente a bisa ama sali afó pa laga e libertad di e kombersashon tuma lugá pa mi no influensi'é pasobra loke bin afó djeinan tin ku bin bèk na mi komo Minister Presidente ku tin ku bai presentá e kandidatura di señor Mike de Meza. I den meun entrevista, e meun dia, De Meza himself ta bisa, Tende, ami sa, paso koleganan di mi a bisa mi ku el a wòrdu diskutí. Anteori bo sa ken ta purbando e skakmat aki. Na e momento ku bo ta mira klaramente ku bo tawata den un posishon komo formador pa bisa, Tende, mi ta presentá e kandidatura, mi ta laga guvernor disidí e ora ei, apesar di ta un konseho. Ora bo ta un konseho bo ta haña for di demp. Abo komo formador e ora ta disdi si bo ta sinti bo konfortabel ke ke konseho ei òf bo ta mand'ele tòg pa gobernador. E no a wòrdu mandá pasobra simpelmente ku señora Gerlin Cruz, e ta duidelijk, ma bis'é for di kuminsamentu, esaki ta un matrimonio pata pata di kondishon i sin konfiansa. No ta promé biaha ku el a para señor Eman. El a par'é ora Desiree Cruz ku ta defendiendo Mike de Meza o mester a bai Hulanda. E di kuné no, mi no ke Desiree, pasobra Desiree tampoko no trata mi bon ora mi tabata den avp. Dja el a bisa señor Mike Eman tende, nos ta keda na shete minister, ora kier a bai na ocho of nuebe minister. El a bisa, el a manda e mensahe, menta Mike ta bisa di un banda tende nos ta evaluando shete, ocho, Helene ta bisa bani dje di bia no ta shete. Punt uit. Djei bo ta bin ku bo ke bin ku staats kami koni staatssecretaris na Aruba, señor Eman. Gerlin ta kòrt'é di bia bisa den ningun momento nos un papia di be koni. Bo tin un gobièrnu ku ta ongezond. Sorry, mi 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 ta PPA, mi ta oposishon, pero pueblo i tur hende no por ta siego manera mi a bisa mas siego ku esun ku no kier wak. Bo tin un gobièrnu ku ta bai kumpli tres luna, segun mi awor kinan den gobièrnu, seis luna kasi for di un elekshon, ainda bo no por kabi forma e gobièrnu, ainda bo no por kabi tin un minister ku ta kubri un kartera asina importante manera infrastruktura ku e ultimo sinku seis añanan ta desastroso akinan na Aruba, na wèrk i dip i henter e kadena di infrastruktura na Aruba ku ta bo katalisador di bo ekonomia i di otro banda energia, boso mes ta menshoná, Yen di vraagtekens, yen di konan tumando lugar. Mi tambe tin hopi pregunta riba loke ta trata AWSS i pa loke ta trata e forma ku a hinka hopi dje kosnan aki den otro i nos ta bai hasi hopi pregunta tambe den djel den parlamento próksimamente. Pero mas aleu ainda, i eigenlijk esei ta e motibu di mi bishita serka boso, nos tin un presiosidat di un proyekto ku ta habriendo su porta otro siman na San Nicolas ku ta trata un hotel kaminda ku e minister aki di energia ku ta esun ku ta minister di infrastruktura ku ta e minister ku tin ku bai akapará e tereno di di refineria. I hotel dilanti su kas. I e ta den su patio. Danki Dios e hendenan ke ta trahe asina bunita pa e mi ta kere boso name tabata tei ku praktikamente ora bo ta den hotel bo no ta wak e refineria pero bo tin ku pasa banda di dje pa bo yega na e hotel. Anto E ta un falta e ora ei di e interes ku mester tin pa komunidat di Aruba i e no ta bon. Wak, mi por ta oposishon, nan ta gobièrnu, bo mester stabilidat, bo mester tin kontinuidat ku ta tuma lugá. I i awe, en todo kaso, mi ta kere mi ta kere señor Domínguez a hasi korekto, mi ta kere señor Domínguez a hasi manera ama hasi bai públiko, papia ku su pueblo, bisa su hendenan kiko ta pasando, duna su banda di medaya. Lamentabel atrobe mi no ta skucha for di miembronan di parlamento tende bo sa kiko no e ley kinan nos mester bai revise e ley ki nos mester bai wak pasobra simplemente e no ta korekto no ta bon loke ta tumando luga e no ta sosode den reino e no ta sosode na Hulanda e atol dje forma aki e no ta sosode na Merka e no ta sosode ni na China mi ta kere ku ta ku ta komunista dje forma ku ku e ta tuma luga aki na Aruba pero awe mi ta kere nos ke papia un tiki riba riba tog un proyekto ku pa mi Patrick personalmente Dunando kredito na tur gobièrnu. So, mi tabata tei ora nos a kuminsá ke den avp, djei mi tabata ku partido mep i awe nos a yega na. No, esei ta kon, wak, hotel pariba na San Nicolas, mi ta kere tin mas ku kuarenta aña ku tur gobièrnu a purba. Nos ta kòrda, si, Speed tabata ku nos na Bahia Príncipe. Mi sa si bo bai ku nos Speed na e di dos biaha tambe bai na. No, nos a bai Samaná, nos a bai. Secrets. Secrets mi no bai. Bo no a bai, bo no a bai. Nos a bai ku prensa tambe e tempu ei, nos a bai na na Secrets. Bahia Principe, lamentablemente nos a yega, nos a firma un MOU tambe tur kos e tempu ei. Pariba. Pariba, Mi ta kòrda si. la den den Carubbian Festival. Despues di esei lamentablemente a skohe, mi amigo Speed ku mi a haya diskushon e tempu ei den un den den un press conference ariba e e desishon di e gobièrnu e tempu ei pa tòg bai over na Citgo. Anto esei a pone ku sierto momento e grupo di Bahia Principe a trek terug. So nan a bisa tende nan no nan no ta bai construi un hotel nan si si refineria ta biendo. Nos no, mi no a laga esei kai den e gobièrnu. Despues ku nos a forma ku partido mep, nos a bole bai bèk, nos a bai papia ku gruponan na Santo Domingo ku e tempu ei a mustra nos tempu ku nos a bai ku Speed tambe ta trae interes. Nos a kombersá ku nan, nos a logra kombensé, nos tabatin vários reunion kinan ta bo ta wak riba imágennan den Konseho di Minister, esaki na 2019, nos a kuminsá na 2017, final di 2019 nos a hasi e groundbreaking. Anto kasualidat, poko dia mi ta wak un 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 hende manda mi Un front page di Awe Mainta ku na december di 2019 a bisa tende nan a bai na Cerro Colorado, Otmar a monta un show, a pone a koba un prome burako i un tin yun nada a wòrdu traha. Mi ta kere awe nos sigu bai bèk ku nan pa mustra nan e trabou ku a wòrdu hasi. Wak, na final di dia komo politiko, sí, mi ta sumamente orguyoso di a insistí, mi a insistí den dos gabinete pa nos por a logra. Nos sa ku promé ku esei ta tin vários biaha, nos ta kòrda Racetrack a wòrdu purba aya riba, grupo di Divi e tempu ei señor Alex Nieuwmeyer a purba na dos okashon nan a pone blòki pariba, no a yega na por a konkretisá esaki. Patrick Speed, e proyekto aki pa San Nicolas, ta bai ta un game changer. E e influencia di loke ya caba tin pariba e nan, casi 400 hende trahando y na total nan ta bai tin 700 hende trahando pariba. E efecto cu ta bai tin tur rond den San Nicolas ta bai ta asina grandi cu pa prome biaha desde nos Staats-Aparte cu a scoge tempo ey Henny Eman den gabinete Eman uno a scoge e tempo ey pa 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 bay den e rumbo di turismo. Mi ta kere San Nicolas ta hayando su oportunidad e biaha aki y ey ta caminda cu nos kier a pone e luz riba e hotel mes. Bo meta acorda cuanto contratiempo tabatin ora Práktikamente dos luna despues ku nos hasi groundbreaking e tempu na 2019, pandemia a dal nos, mas ku un aña i mei di pandemia. E grupo, sierto momento despues di pandemia, a hasi un rekalkulashon di e proyekto, kaminda ku a a yega te na kasi 30% di oumento den den preisnan i gasto di konstrukshon e tempu ei, ku a pone ku nan a pens'é dos biaha. Mi ta kòrda ku for di Pafó di polítika mi ta tin hopi bon relashon ku famia Martinon. Mi konosé su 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 tata ku ta otro persona enkele ku sierto momento a kai den un amor asina grandi ku San Nicolas pariba ku ku nos nos a disidí di kontinuá ku e proyekto aki. Ku tòg despues di hopi ups and downs nan a kuminsá e konstrukshon aki dos aña pasá, dos aña i mei pasá i awe ta habri e promé fase. Kiko ta e bunita di dje? I i i es ei ta kaminda ku komo frakshon di PPA den parlamento nos a nos a manda un karta tambe pa pa gobièrnu, nos a pidi e tres ministernan prinsipal pa bin parlamento. Nos no mester pèrdè e oportunidat aki. Mi ta kontentu komo a minister Cecilia di bishita tambe einan i mi ta mi ta elogiá e palabranan ku el a menshoná einan di bisa ku esaki ta un proyekto no solamente di un hotèl pero di un bon hotèl, di un hotèl di luho, di kalidat. i ku e benefisio ku ta trese pa pa e e e kon pa ta bisa pa e e trahadónan ku ta bai traha enanan ta pone mi kòrda tempu mi tambe a drenta komo minister na 2009 si mi ta hera e tempu ei mi tabatin e honor di habi Ritz Carlton ku wak bo tin ku duna merito e tempu ei na Sionel Oduber ku ta esun ku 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 a bin ku E ora ei e e e hotel di five star na Aruba ku nos no tabata tin, awor aki nos tin St. Regis tambe, pero promé tabata Ritz Carlton, ke men mi ta asina kontento ku e minister di turismo ta karga i di labor karga e proyekto aki pasobra e ta bon pa San Nicolas. Anto p'esei mi a bisa awor aki nanan i i e motibu di mi bishita nos mester sigui karga e proyekto aki i e desaroyo ku ta bin kunele. Si esaki ta signifiká ku mester krea insentivonan na San Nicolas pa yunan di San Nicolas por habi negoshi, tienda, souvenir shop, ice cream parlor, car rentals, water sport, you name it, restaurantnan ku tei kaba duna nan sierto insentivo pa boost nan up, awor ta e ora pa nos hasi ele. Mi sa ku tin moratorium por ehèmpel ariba water sports na e momentonan aki. No, ban habié. Ban duna yunan di San Nicolas ku ke habri un watersportbedrijf pariba pasobra bo tin e hotel ki ta habriendo ku treshen kamer, tin seishen mas na kaminda, pero ya kaba si bo bira wak na Nanki tin un proyekto di un boutique hotel ku ta biniendo di kuarenta ku ya ta den konstrukshon e nan ku fecha tempo ya kaba nos a hink'é den ROPV tambe i a kuminsá negoshá ariba djele. Tiki mas pabou bo ta weta tur e kondominionan ku tabata pará nan a kumsa traha nan segun mi komo komo un ocho aña pasá ni dies aña pasá. Ya a wòrdu tumá over dor di otro destiladornan ku ta trahando riba djele. Awor ta e momento pa nos bisa tende si tin ku hasi un eksepshon pa San Nicolas. Habri algun. Watersport pa pariba. No pa Baby Beach, logicamente Baby Beach ta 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 wordo protegi totalmente, pero bo tin Rogers Beach cu bo por pone conan cu no ta motorisa, un canoa, un paddle boat, algo asina e banda. Bo tin Zeewijk Curacabai cu tambe ta otro un proyecto cu a wordo drecha completamente cu bo eynan si bo por tin dos tres watersport pa bo bin cu e turista ey, pasobra si no bo dico coge turista y bete na Eagle Beach pe bo por haci watersport. Si bo bisa bo ta willing pa habri Car rental, tambe nos sa cu tin moratorio riba dje. Concho, duna un oportunidad awor ki bo ta bisa tene pa pariba di nos isla, pa entrepreneursnan nobo pariba, gobierno ta bisa tene mi ta habri e moratorio pa mi por pone car rental pariba. Con bo ta bay tin mañan casi mil camber di hotel, ke bo ta papia di mas cu menos un 1800 pa 2000 bishitante pariba, enton bo no tin un car rental te ainda. Duna incentivonan fiscal Pa hendenan por monta un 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 mamas and papas kitchen, pa nan por monta un souvenir shop, pa nan por tin pariba restaurantnan ku por akapará i duna servisio na e grupo di hendenan aki. E spin-off effect ku e koki ta bai tin pa San Nicolas ta enorme. Mi tabata einan kaminda ku un persona bisa mi, e ta yama mi minister ainda, di ku mi, Otmar, mi ta spar kasi seishen florin Desde cu mi ta trahando pariba na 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 e hotel di Secrets na e momentonan aki. Pasobra e tabata paga casi binti florin na transporte pa dia pa e por yega su trabou y bai bek su cas. Y e grupo di hendenan aki tur ta bai cumpra hoki na San Nicolas. Tur e hendenan aki cu ta bin pabou pa nan ora di trabou ta cumpra na supermercado pabou ta cumpra articulo di scol pa nan yunan pabou of na Noord. No, awor aki ta keda pariba, nan ta bai traha pariba, nan ta cumpra pariba. E e e e e e yamada na gobierno ku nos ta hasiendo, e karta ku nos a manda ora ki nan pidi un reunion públiko pa por duna den e reunion ei un moshon na e gobierno di sosten pa habri posibilidat pa krea insentivo i asta hasi eksepshon riba moratorionan ku tin na e momentonan aki, mi ta kere ta na su lugá pa nos por duna San Nicolas e realse, e e e e momentum atrobe ke ta buskando. I i tur esaki tabata basá riba rapòrtnan ku a wòrdu trahá e tempu ei di PricewaterhouseCoopers, Aruba Investment Bank a mustra riba e echo nos no ta bai yega nunka na loke un refineria tabata signifiká pa San Nicolas, pero nos ta bai yega hopi close sí di un desaroyo positivo ku efektonan pa San Nicolas manera ku tabata tin tempu di e di e refineria. I mi ta kere ei ta yamada awe felisitando, mi kier tuma e oportunidat di gradisí tur hende ku den e proseso aki pasobra no tabata fásil. Asta sierto momento tabatin kasonan manera nos sa den korte kontra gobièrnu, no kontra e desaroyadornan. Nos ta kòrda den pasado asta e grupo di desaroyadornan ki a wòrdu investigá dor di Banko Sentral, a wòrdu investigá dor di Servisio di Inteligensia di Aruba, nan a wòrdu gescreen, bankonan sólido, fuerte i tur esaki e hendenan, e invershonistanan, famia Martinon i henter e grupo Martinon a keda ariba nos isla. E momento aki ta un momento historico, e hotel aki pa San Nicolas ta den historia di turismo un momento cu ta bay keda graba pa un game changer manera mi a bisa pa pariba di nos isla y awe aki loke nos mester haci ta cu tur partido, no matter ken ta den gobierno den e momento aki, no matter ken bou cua gobierno el a worde logra, bou cua minister of bou cua vision, den e momentonan aki loke ta importante y e yamada cu nos ke haci como fraccion di PPA den parlamento Ta pa ban krea e instrumentonan aki pa duna e oportunidat na e pueblo di San Nicolas pa piki bek ariba e oportunidat uniko ku nan ta hayando awe. Otmar, loke mi ta mi ta sinti, mi a bai mi a bai bishita, mi kimen hotel no tin ningun diskushon ku e lo ta probablemente e hotel di mas bunita di Aruba ora bo bai mir'é. Mi ta asina impreshoná asta ku mi a bai ku mi yu pa e bai wak, e ta studiando Turismo y hoteleria na Hulanda tin un siman ki nan tin kune bo ke wak un hotel bunito ban ku mi el a keda impresiona ku spa etcetera mas si menshon tambe e hecho ku e arkitektonan hasi un trabou ku bo no ta mira refineria pero bo no ta sinti bo ta banda refineria tampoko pero loke mi ta bisa mi ta gusta usa mi yu pasobra e ta inosente e ta bisa pero pa nan no habri ni un tent di frio. P'e trahadornan ora nan sali dje foke. Men, mi no sa si dor ki hotel ta un tiki aislá ku e komunidat òf esunnan di San Nicolas no ta mira ver para creer, pero no ta no ta moviendo. Esei ta preokupá mi. No tin, pasobra manera bo ta bisa ora ki hotel ta kla tin nuebe shen kamber, anto e hende nan no ta bai keda den hotel entero, nan ke sali, nan ke kome, nan ke bebe algu, nan ke atrakshon. Pero ainda niun hende ta aktivá. Niun hende no ta realisá ainda, Patrick. Mi sa si bo a bai abou na Baby Beach, si bo ta riba Baby Beach òf si bo ta den e awa di Baby Beach, ta dos pida di toren bo ta wak. Si no, henter e hotel bo no ta wak e mes. Pasobra el a wòrdu trahá dje forma ei, a tuma naturalesa, medio ambiente den konsiderashon e tempu a traha e tres piso. So, si bo wak e kolónan, ta kolónan práktikamente ku ta blend in den e piedra, den e kambernan, e wallpapernan ku nan a usa ta di kadushi. Ku bushi hinká den dje ke men arkitektonan a keda mantené esei. Praktikamente un tin palmita ku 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 mata di flor, bo ta weta al kontrario tin tur sort di bushi ku tuna, ku kadushi. Eseinan a hasi komo e dekorashon ku ku ta hasi asina úniko. I p'esei mi a bisa un ratu pasá, hendenan no ta kere. Hende no ta kere. Jammer ku mi pone artíkulo di awe mainta, un hende mand'é ayera kasualmente pa mi ta bisa tende, Otmar a monta un show e tempu ei, meskos ku tur e bianan ku reistrèk ku kiko kiko kiko, pasobra hende no ta kere. I awe ke teinan ainda nos no ta sinti, i mi ta spera bo ta bo ta koinsidí ku mi, nos no a tende gobièrnu sali ainda anto bisa bo sa kiko, anto esei ta e reunion ku nos ta pidiendo, nos ke un par di commitment. Nos ke un par di commitment tende kareteranan pa pa San Nicolas, iluminacion den hopi kayanan na San Nicolas, trese seguridad pa ta pa tin e trankilidad p'e p'e guestnan aki por sali trankilamente for dje hotel, meskos ku nan ta hasi ora nan ta na Rio, na Barcelo, pabou aki nan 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 ta sali bai bai kome na otro restaurantnan ku nan por hasié tambe pariba. Inbertí bek den Main Street. Papia ku nos entrepreneurnan pariba. Mi ta kabi referí na dje, no tin un car rental pariba. No, no ku ami ta kòrda anto, por ta, nan pordona mi si ta eksistí un, pero ami por kòrda ku tin un car rental pariba. Ami ta mas preokupá ku e asuntu di transporte, pasobra e un hende yama bo bisa bo mi tin ku bai aeropuerto pa mi bai bèk, bo ta bai un taxi pasobra ta un long haul, nan ta bai saka nan plaka. Pero e E huesped di di Secrets ku yama pidi un taxi pa hiba bai kome na Kamini's Kitchen, net den port di Colony nan. Of hiba mi Charlie's Bar mi dal dos balashi. Bo ta kere taxi ta sali for hotel area bai te pariba i pe kobra bo shete dollar bo bai Kamini's bin bek. E e ta un reto i segun mi gobierno a duna permiso pa un hotel pero no a duna e kona rond di dje pasobra bo tin bo bai saka ami lo bisa 50 of 100 permiso di taxi Sigur. pa San Nicolas. Sí, i pa San Nicolas. I I, pa- i, pero bo e mester nombernan estableci ei nan. mester kore ei Di San pariba Nicolas, tambe. I nan juist. mester a originá pariba tambe. Juist. Of bo tin ku haya commitment dje esnan ku ta ei, pero no tin. Nos sa ku nos no tin sufisiente taxi den momentonan aki ke ben. Esei ta eksepshonnan ku mi ta papiando bo riba dje. E hotel ta habiendo otro siman. E prome guestnan ta yegando. Dia sinku. Kiko ta bai pasa e ora ei ku e hendenan ku ke sali bai konosé e área turístiko na playa? Ki ta bai pasa ku esunnan ku ke bai na kame e restaurant fantástiko ei na Sabaneta na Fisher. Bo tin bo tin bo tin vários bo tin Flying Fish famia Boat, Old Man and Beslik the Sea, Old bo Man and the tin Sea. Old Man and the Sea bo tin Flash Bo ta komprendé ki mi ke men? Anto nos mester bai krea e oportunidat na p'e aki. Nos mester tin car rentalsnan pariba. Mi ta bole bisa atrobe. Mester tin aktividatnan akuátiko pa pariba p'e hotel. No tin nada awor aki. I e fèkt ta, mi ta kòrda den un potrèt ku mi a wak tempu tabata tin San Nicolas Business Association, tempu esei ku mi ta Andy Hernandez tabata e presidente a organisá un seminario, mi tabata minister, anto mi a pone un webo di oro grandi riba e pantaya. Anto mi di ku nan, Kua ta e webo di oro? E guestnan ku tin ku yega òf e servisio ku mester tin na San Nicolas? Pasobra mi kier laga nan mira e efekto di chicken or di egg. Ta kua ta promé? E webo ta bin promé, e galiña ta sali for di e webo òf e galiña ta bin despues ku e. Bo komprende? Anto awor aki e realidat ta ku desde otro siman nos tin un kantidat di turistanan na Aruba na San Nicolas i ta yega e momento ku gobièrnu mester aktua, mester sali dilanti, mester tin commitment di parti di gobièrnu. Nos no por warda, nos no por bai laga e hotel fail, nos no por bai tin un produkto turístiko pariba ku no tin karenta, ku no tin taksi, ku no tin watersport, ku no tin souvenir shops, ku no tin kaminda ku e turistanan aki por desaroyá. Awo e guest t'ei. Awor gobièrnu mester sali rápido i p'esei nos ta manda yama e ministernan, nos ke skucha for di minister di transporte, bo ta bai duna e eksepshonnan aki òf kon bo ta bai atendé pa turistanan tin transporte pariba? Minister di di seguridat, kon nos ta bai pone lus pariba? Kon nos ta bai perkurá pa iluminá e área pa nos tin mas seguridat den e área? I i mi ta kere e presensia di e hotèl pariba, presensia di mas hende pariba ta bai yuda asta pa e seguridat di loke ta trata nos kostanan pariba ku por invertí un poko mas pa nos por tin un mihó produkto turístiko pariba. Di mi parti, di mi kurason, djakinan mi ke, mi, ami ke gradisí tur esnan ka kere. Den e vision aki, y mi ta papia kinan di tur e departamentonan di gobierno, no tabata facil pa bo desaroya un hotel den un area cu no tin nada, cu tabata un desierto na e momentonan ey, naturalmente cu su balor di medio ambiente, balor di naturalesa cu tabatin cu nos a purba preserva mas cu ta posibel. Mi ta corda con nos mester haci proefboor e tempo ey ariba e tereno aki, con mester a haci un cantidad di estudionan prome cu e hotel por a bin pariba enanan. Na tur esunnan ku naturalmente a a sostené, pero asta esunnan ku tabatin nan krítika ku despues na kaminda nos por a wak ku a komprondé e vishon pa San Nicolas tambe por haña un pida bolo di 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 loke ta trata e desaroyo turístiko di Aruba ku awe nos por mira i ku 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 gran orguyo i honor mi ta wak patras di por tabata tei despues di ku durante kuarenta aña a purba atraé i a purba i a purba na vários okashon pa bin ku un desaroyo asina kinan turístiko i awe e tei. Nos tin un un produkto fantástiko na San Nicolas ku ta loke nos a kuminsá kuné komo cultural i heritage state i ora bo nos a nos a renobá Nicolas Store nos a perkurá pa pone tres museum na e momentonan aki na San Nicolas ma tende bos ta papia riba dje siman pasá kasualmente nos a perkurá pa e proyekto di murals bin pariba na San Nicolas un un elogio mi ta keda ripití tur bia pa e esfuerso i empeño ku señor Tito Bolivar ta hasi ku su grupo pa a mantené e vishon, e pensamentu aki, pa e ta asina eksitoso na e momentunan aki. Nunka bisto na San Nicolas. Tours den San Nicolas ta kana. El a bira algu. El a bira algu. El a bira algu i bo ta wak binti, trinta turista ta kana ku un tour den San Nicolas, saka potret, ki men ban, ban, ban cash up, ban cash out riba, riba, riba e tur e konan kinan i mi ta spera ku próksimamente, mi ta spera den den próksimo simannan nos por haya gobièrnu, nos a pidi e reunion, mi ta kalkulá un dos siman pasá, Mi ta spera nos por logra awor ta e momento. Mester tuma decisionnan como gobierno pa duna e empuhe y ojalá nos por duna e hendenan di pariba. No no cu bo ta bay haya cu tur respet hendenan cu ta exitoso pabou ta bay awor aki nan inverti pariba, tuma edificionan over of hendenan djafo cu ta bin bay bay tuma e e negoshinan aki. No, ban pusha pa entrepreneurship pariba. E ta un bon momento pa Minister Geoffrey Wever tambe gara esaki cu dos man y bin cu un maneho rapido. pa loke ta trata e stimulashon di e ekonomia pa pariba di nos isla. Señor Otmar Oduber ta hunto cu nos, e ta e miembro di parlamento, ta lider di fraccion di partido PPA, pero back na 2019 tabata minister cu a inicia, a pusha, e ta bisa tempo di avp caba, pero despues tambe den otro asignatura a sigui pusha pa un proyecto pa San Nicolas, especificamente a keda cla, a pone prome piedra, A bisa tempo ta show, a ta show y nan show ta clavo. E imagen aki ta mustra tempo cu no ta tin nada, tempo cu ta mester a papia cu San Nicolasero nan pa convence nan cu esaki ta bay bira algo y despues bin cu e grupo aki di Spaña, un grupo spaño, pero un grupo masha grandi mes, masha masha solido, solido financieramente tambe. Hopi hotel, hopi hotel na Republica Dominicana por ehempel. I awe nos ta para un par di dia leu, menos di un siman leu, of net un siman leu, for di nan apertura ofisial, or bon, e ta inofisial ainda, pero ku huespednan ta kuminsá ya kaba tin empleadonan ta kedando i den keda drumi pa nan tèst e kambernan, tèst e kushina, tèst kon tur kos ta traha. Manera bo por imaginá bo ta un hotèl nobo semper bo tin kinderziektes, nan ta hasiendo bou di nan trahadornan pa dia sinku ora ku I nan ta kuminsá asumi ku sinkuenta kamber yen e promé dia i despues hopi lihé den den ménos di un luna nan ta bai yega na e loke ku nan a pensa. Nan ta hapi na 40%, despues tiki tiki yega 100% i despues djaki nan ta bai bin un kasino tambe serka, tin ta bin un kasino ta kla kaba pero mester lei ta bisa bo mester habri tres luna promé despues bo ta habri kasino ke men ta bai tin un desaroyo kompleto pariba di brùg i ta bai la pena pa E San Nicolas activa lihé paso e trein ta bai. Sea bo ta bula den e bandwagon of bo ta bo ta bo ta wave e bandwagon ayo. Paso turista ta bin ochiman y hotel ta bai abri y ta contento pa anuncia tambe cu na e peak di construccion ta tin mil empleado na trabou. Tur di companianan local. Delas un contratista di Aruba hay un trabou ahí den. Pasobra nan no a bin cu hende di Spaña afo pa bin traha. Nan usa Rubiano y ey den tambe gran mayoria ta local A y B di pariba di brug e gran mayoria. Gran mayoria y Patrick bo sa kiko a duna mi un felicidad mi ta kere boso dami ora boso bishita nan ta sera mi conoci si no esaki ta esaki ta e persona cu ta bay ta manager, director di e parti di gym cu kiko. Bo ta pensa ku nan ta bin ku un hende di di San Domingo of di Spaña riba bo? No, un Rubiano ku nan a tum'é for di un otro resort, dun'é un mihó salario, el a bin traha ku nan. Asina ei F&B, kushina, chef, ku normalmente ta wòrdu buská afó, ke men hopi di nos propio hendenan a haña un trabou einan, m'a komprondé for di nan ku nos ta papiando di mas o ménos un 380 hende ku ya kaba ta trahando, nan ta bai ta riba 400 Una bes ku e operashon ta kompleto di e promé fase aki, manera bo a bisa, ya kaba e kasino ta kla, no tin ku wara pa habié, pero mi ta kere ora bo sa ta dame boso por a wak henter e desaroyo ku ta tumando lugá bandi pabou, ku ta bira e di dos fase, ku ta otro 300 kamber ku lo bira e hotel di famia, pasobra esaki ta un hotel di adulto, anto ta bira e hotel di famia banda di djele ku ta di dos fase, Pa mucha tambe. Pa mucha tambe por bai, famia tur hende por bai enanan, ban di pabou di loke nan ta trahando y despues nan ta bai ban di pariba pa complementa e e parti di adultonan. Y y mas nice ta ora bo bira wak rond henter e desaroyo y aki ban duna elogio na tur gobierno, gobierno di avp, gobierno di mep, di por, ken cu bo ke yam'el cu cu ta tey, ora bo mira e desaroyo rond di Baby Beach, e desaroyo rond rond di Rogers Beach, ora bo bira wak na Nanki, Ku e vishon e tempu ya kaba bo ta mira e boutique hotel di 40 kamber ta lanta. Ora bo wak un tiki mas pabou einan e e condominiumnan ku ta ta pará na bloki pa mas ku dies òf kasi dies aña awor aki nan a wòrdu opge opgepikt i nan ta bai terminá nan nèchi. Atrobe San Nicolas pabien San Nicolas i mi ta kere Aruba Dificilmente a kere cu nos ta yega na e momentonan aki y nos a demostra cu nos tin un vision, nos tin un pensamento, nos por logra. Awor loke nos mester haci ta preserva loke t'ey. No ban haci erornan cu nos a haci na na playa, no ban cunsa duna permiso laga bisa djawe pa habri restaurantnan cu cu tiendanan pariba den Colony, manera nos a haci bay habri mallnan dilanti dje hotelnan to mata centro di ciudad. Ban spera cu e erornan no wordo haci pa gobiernonan cu ta sinta. y percura cu nos stimula caya grandi na San Nicolas, promenada na San Nicolas, pa saca e hendenan for dje hotel, saca nan for dje condominionan, hiba nan den centro di ciudad di San Nicolas. Pabien Aruba! Sumamente orguyoso. Esey ta Otmar Oduber papiando riba e desaroyonan pa cu Hotel Secrets na San Nicolas. Mientras tanto nos ta bay continua cu mas informacion. Mi kier a djis corda bo cu A te ekipa bo pasobra ta bay tin un ambiente di futbol. Anto mire aki ta na yen yen e ambiente ta bay ta. Mi ta djis mustra bo ki tur tin na caminda cu e ambiente di futbol e weekend aki. Ke men esaki ta e ambiente yen yen ta bai tin dia 31 di mei un nor. Loke ta bai bira Champions League. Ke men na yen yen bo bai mire i saboria bo serbes trankil. Ke men nos ta topa na yen yen dia 31 di mei un nor di merdia ku Champions League, e final di Champions League. Tambe kòrda bon ku E tardi tambe, despues ku bo kaba na Yen Yen, bo por kontinuá i sigui mesora pa High Winds di seis pa nuebe. Kaminda lo bai tin un VIP night ku Gion. Ta bai performance, ta bai tei e dia ei, ta apertura di High Winds. Nan ta bai tin di seis pa nuebe tambe un ambiente ku e Amstel Bright i seis pa nuebe nan lo bai tei. Ke men tur hende lo tei pa lusi ku e VIP night Ku G-On ku tambe lo pone e ambiente e anochi aki dia 31 di mei, seis pa nuebe na Old Fisherman Hut kaminda ku High Winds ta bai ta on. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku kampion ta habri te ku tres or, bai buska bo piska paso mañana ta sera, probecha buska e champou, e pargo, e pikuda, e mulato. Tur loke kampion tin pa bo, piská kòrá di plato, kabes ku wan stek di pargo i di jampou pa bo smor, pa bo saboriá un sòpi, nan tine pa bo na Kampion Self Service. Anto Dòkter Patrick van der Linden ta kòrda bo ku nan por yuda bo ku un sirugia plástiko i rekonstruktivo. Dòkter Patrick van der Linden, bo su un kambio den bo bida ku yudansa di un eksperto den sirugia korektivo avansá. Liposuction, tummy tuck, breast lift, breast augmentation, Brazilian butt lift, tur esei nos por hasi pa bo. Yama nan 699 0499, 699 0499 i Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa duna bo un konsulta pa asina bo tambe hasi e kambionan ku semper bo a soña kuné na bo kurpa i biba mas felis di loke bo ta. Asta buraku di piercing na orea Nan ta sera. Terras Bar and Café ta kla pa yuda bo awe. E happy hour di shete pa nuebe tur dia ku e cocktailnan, two for one cocktail. I tambe kòrda ku nan tin nan kumindanan tambe na Terras Bar and Café, appetizer, platter, pizzas, Mexican delicious i tambe tur karaoke djaweps tin karaoke night di nuebe pa djesdos. Nan tine pa bo. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Anto bai buska insektisidanan abo mes pa bo mes hasi e trabounan. Si ta pa karpata, pa djaka, pa raton, pa pa moskito, tur loke bo tin un problema, dolor di kabes, laga Primito bende bo loke bo mester. Nan mes ta splika bo kon bo tin ku us'é, ki bo tin ku hasi kuné i bo ta kaba ku tur kos. 588 4000 ta e number di telefon, pasa na nan kiosko ku ta keda na Dakota pariba di Subway of Nagico na Dakota. Anto kòrda tambe ku e Kipay tei na Kooyman. Si bo ta planeando proyektonan na kas pero bo falta budget, bai Kooyman. Nan tin e Kipay Finance ku ta kla pa yuda abo ku tur loke bo tin mester. Shownan awe tambe ku ta djaranson, Grill 21 ta habrí awe djaranson, tende. Dor ku mañan ta dia liber, Ta bira manera un weekend pa nan. Anto awe djaranson bai Grill 21 bai buska bo koi kome. Grill 21 ta warda riba abo awe. Grill 21 na San Nicolas nan ta warda riba abo. Grill 21 bai bishita nan awe. Tambe mi kier akorda bo ariba loke ta e. Picaña Churrasqueria, cu tambe ta e di seis or cu happy hour seis pa ocho, happy hour riba tur e cocktailnan y bin saboria bo carni awe sabroso, bo churrasco sabroso cu ta warda riba abo aya na Picaña Churrasqueria Aruba na Wayaca Falls, banda di e post di ambulance e ta situa druk tur dia pasobra hendenan ta gusta e cuminda y awor cu el a habri hendenan ta bishite y nan ta stima y come carni sabroso. E picaña sabroso, e churrasco cu nan tin pa bo cu ta sabroso mes. Y bo ta yega cu diferente cu yawe. Cuando bon, nan ta warda bo, pasobra nan tin pa bo e special riba di seis pa ocho riba tur nan cocktailsnan. Bin probecha mesora y bin di e happy hour di seis pa ocho. Tambe Aruba, mi kier a corda cu, si, campeon ta bita cu tres ora, esey bo sa caba, pero mi kier a bisa bo cu awe, paske bo sa ke haci aña? Bo tin cu bay dal un te cune. Quiero Ah, sí, invitabo sí, ta pa sí. bo dar un Trey, té. ah, me la- me- Trey trempan- Wyatt hasi aña. Trempan mo papi kuné we. A la cumpli 61 aña. Ah, ya, pon. Ainda voy a quedar de pensioen, sí, Trey. Pero pa bien, amigo. Porque voy tra pa bien. 4 aña mas, primero voy a cobrar SV, SV, SVB. Di Pensioen full, de vejez. di full e, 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 e personal di, entre otro, ministerio di Mervin Wyatt Ras, anda felicitabo awe, mandabo hopi pa bien. Bo casá tambe di mes. Claro. Mervin Wyatt Ras ta manda hopi pa bien pa bo. Spera tur cos bay nechi nechi y bo celebr'é. Y corda invita Patrick pa dal un té. Pasobra ki ora Patrick a saca bo, ta té e ta bebe. Té Ya bo sa. chines, té di Sri Lanka, e ta gusta té. Tur caminda. Y awe nochi den Renaissance Convention Center Gion ta presenta awe. Awe e ta riba un Chepuntiki hala patras. Rizam, Gion y tambe Buleria. Aruba conoce esaki ta bo amigo Paul Welvaart invitando bo pa di 28 awor di mei wak pa bo tei na Renaissance Convention Center. Lo tei Rizam cu Zet, Rizam cu Zet un bia mas na Aruba hunto cu Buleria y tambe nos amigo Gion. Bai bis'é, bai bis'é pa nan sa ku mihó nan kumpa ta teken, paso aden ta konta, aden bo mester ta ruman. Rizam ku Zet, Gion, Buleria, di 28 bo di mei. Mi tei, abo tei? Sea sua. Bis'é, bis'é, bai kumpra bo ticket pa bo ta den, pa bo keda afó. Sina Oki ta, mes. eh, segun mi oki ta sold out of ta casi E sold ta out. cerca di sold out. Pero nueve ora y mei nan a informa mi cu um, a resta algun kaartje so y cu um, awenochi pa nueve ora y mei por cumpra kaartje. Esun nan resta nueve ora y mei na um, Convention Center ta 135 florin pa VIP single. E porto ta habri 10 or di anochi. 10 or ta habri, pero 9 ora y mei um, por eh, algun tickets que resta na porta, ta 135 florin. Het un fiesta completamente VIP. Ke men VIP single, bo ta na 135 florin. Ke men sei ta pa awenochi den Renaissance Convention Center. Wabo bo ta trempan pa bo haña bo lugar. Ke men ta Gion ta kanta aki. Eh. Sali na Kòrsou. Reventá Kòrsou, ruman. Mester keda ambiente ku ta bai tin awe. Awe nochi. Aruba nos na final di otro noticiero di Enfoke. Sunchi dushi pa bosnan tene. Sunchi dushi pa boso. Nos a topa djabièrnè ku Dios su poder. Ku otro noticiero di Enfoke. Bai poko poko. Pasa un felis diaranson, bai poko poko den trafiko. Mañana dia liber, ke men awe ta manda un kleine vrijdag. I ora bo topa e hotdog di Alex Lambrines bo mes sa. I si bo ke sa unda e ta, yam'é 747 7616 pa bo sa unda e ta pa bo pasa dal bo hotdog awe. I si bo ta bai pariba tambe, si bo topa ku Alex, bai Grill 21 tambe ta ei pa bo ku e galiña, e pork chop, manera mi gust'é, pa bo saboriá. Bai poko poko. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualker klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un filtro ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limita. Bo Crunch Wrap ta haya un di dos Piso, dos biaha e seasoned beef, mas crunch wrap, mas apetit. Y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy triple double crunch wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bin purba e kofi di amor perfekto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there.